An pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuya pong tamang oras, 3 minutos makalampasan alas 2 din pagkahapon. Ang special coverage kan Palarong Bicol 2024 ang hatod sa Indo kan samuyang major sponsor Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director PRO5. Siringman, bot niya mong pasalamatan si Marieta A. Nacario, PPO4, Population Office, Iriga City, Zone 2, Santa Cruz, Iriga City. Retired Philippine Air Force Major Audi Jose de Villa, Zone 2, San Jose, Iriga City. Irene Balse de Villa, Vensons, Camarines Norte. Bot niya mong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa gigibon niya mong live coverage kan Palarong Bicol 2024. Jujiel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, Mrs. Maria Nenita Buelva, Padirayon and Family, Zone 1, San Vicente Sur, Iriga City. Pit Stop Gas Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Artemio S. Cortez Jr., Santa Cruz, Iriga City. Divilla Store and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Lito B. Valle and LB Valle Copra and Coconut Buying, San Francisco, Iriga City. Mrs. Gloria de Villa, Santa Rosa, Laguna. Christopher Largo, number 278, Governor Crisine Street, San Francisco, Iriga City. Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Batoca, Camarines Sur. Mr. Jerry Navarez, Land Transportation Officer, Ligao City, Albay. Honorable Vincent Noel Nagrampa, Punong Barangay, San Vicente Sur, Iriga City. Sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalo. An manhemento kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga. Nagpapasalamat kan mga minasunod na sponsors sa gigibuhon na special coverage kan Palarong Bicol 2024. Naed Berinia 531-560, Zone 5, Fatima Salvacion, Iriga City. Queenie Toriano Hapa and Family, San Miguel, Iriga City. Michelle B. De Los Santos, Imos, Cavite. Mr. Romy Parco and Susan Ramirez, Pili, Camarines Sur. Miss Trina Chanel Vargas, San Juan, Magarao, Camarines Sur. Mr. Epifanio M. Bueno Jr., Caledonia Street, San Nicolas, Iriga City. Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Bato, Camarines Sur. Mrs. Natividad L. Tuyay, San Vicente Sur, Iriga City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha Martinez and Family, San Nicolas, Iriga City. Miss Andrea O. Martinez, San Nicolas, Iriga City. And Miss Christine O. Martinez, City of Dublin, Republic of Ireland. Sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalo. Ang Palarong Bicol 2024 special coverage ang hatod sa Indo kan minasunod. Attorney Maharlika Ramon Waperina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Mr. Pashis Singh, Spokesperson, Indian Community. Backspace Enterprise for printing, computer sales, repair, maintenance, and CCTV and solar panel installation located at San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Health Code International Corporation, HCI CMD Power Trio, located at door number 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. CP number 0931-179-3971, with branch at Zone 6, San Antonio Poblacion, Diversion Road, Nabua, Camarines Sur, and second floor, Unit 1, SMR Building, Quezon Street, San Roque, Baaw, Camarines Sur.
Armbel Funeral Chapels owned by Mota Estadilla Funeral Group with main office at Santa Cruz, Batu, Camarines Sur. Mr. Armando Popoy B. Estadilla, General Manager. Shakey's Iriga, care of Well Rasco, Branch Manager. All-in-One Convenience Store, Grocery and Payment Center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Noel Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Eagle June Rivina, Regional Vice Governor, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, Bicol Eagles Region. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Second floor, SLT Building, San Roque and Barangay San Francisco, Iriga City. And Seps Food House beside Gaysan Mall, San Roque, Iriga City, care of Jenaline Olea. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na, insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy nang guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nakilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ay nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yiling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee.
Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung healing. Nagpapasalamat ako sa healing dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yeling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yeling. Sarap na ng tulog ko, kaya ninintain ko na ang Yeling. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ang special coverage kan palarong Bicol 2024 ang hatod sa Indo kan samuyang major sponsor, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director, PRO5. Siringman, bot niya mong pasalamatan, si Marieta A. Nacario, PPO4, Population Office, Iriga City, Zone 2, Santa Cruz, Iriga City, Retired Philippine Air Force, Major Audi Jose de Villa, Zone 2, San Jose, Iriga City, Irene Balse de Villa, Vensons, Camarines Norte. Bot niya mong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa gigibuhon niya mong live coverage kan Palarong Bicol 2024. Jujiel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, Mrs. Maria Nenita Buelva, Padirayon and Family, Zone 1, San Vicente Sur, Irigas City, Pit Stop Gas Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Artemio S. Cortez Jr., Santa Cruz, Irigas City, Divilla Store and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City, Lito B. Valle and LB Valle Copra and Coconut Buying, San Francisco, Irigas City, Mrs. Gloria de Villa, Santa Rosa, Laguna, Christopher Largo, number 278, Governor Crisine Street, San Francisco, Irigas City, Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Batoca, Camarines Sur, Mr. Jerry Navarez, Land Transportation Officer, Ligao City, Albay, Honorable Vincent Noel Nagrampa, Punong Barangay, San Vicente Sur, Irigas City, sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalo, an manehemento kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, nagpapasalamat kan mga minasunod na sponsors sa gigibuhon na special coverage kan Palarong Bicol 2024. Naed Berinia 531-560, Zone 5, Fatima Salvacion, Irigas City, Queenie Toriano Hapa and Family, San Miguel, Irigas City, Michelle B. De Los Santos, Imos, Cavite, Mr. Romy Parco and Susan Ramirez, Pili, Camarines Sur, Miss Trina Chanel Vargas, San Juan, Magarao, Camarines Sur, Mr. Epifanio M. Bueno Jr., Caledonia Street, San Nicolas, Irigas City, Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Bato, Camarines Sur, Mrs. Natividad L. Tuyay, San Vicente Sur, Irigas City, Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha Martinez and Family, San Nicolas, Irigas City, Miss Andrea O. Martinez, San Nicolas, Irigas City, and Miss Christine O. Martinez, City of Dublin, Republic of Ireland, sa Saindo Pugabos. Diyos Mabalo. Ang Palarong Bicol 2024 special coverage ang hatod sa Indo kan minasunod. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Irigas City. Mr. Pashis Singh, Spokesperson, Indian Community. Backspace Enterprise for printing, computer sales, repair, maintenance, and CCTV and solar panel installation located at San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngo and Sons Trading, San Roque, Irigas City.
Health Code International Corporation, HCI CMD Power Trio, located at door number 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. CP number 0931-179-3971 with branch at Zone 6, San Antonio Poblacion, Diversion Road, Nabua, Camarines Sur, and second floor, Unit 1, SMR Building, Quezon Street, San Roque, Baaw, Camarines Sur. Armbell Funeral Chapels, owned by Mota Estadilla Funeral Group, with main office at Santa Cruz, Batu, Camarines Sur. Mr. Armando Popoy B. Estadilla, General Manager. Shakey's Iriga, care of Well Rasco, Branch Manager. All-in-One Convenience Store, Grocery and Payment Center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Noel Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Eagle June Rivina, Regional Vice Governor, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, Bicol Eagles Region. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Second floor, SLT Building, San Roque and Barangay San Francisco, Iriga City. And Seps Food House beside Gaysan Mall, San Roque, Iriga City, care of Jenaline Olea. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabua, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabua, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labatan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath
soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Antabayanan, ang sagupan kan mga piling-piling atleta kan Rion Bicol, Palarong Bicol 2024. Blow by blow account ang pagatod niya mo kan mga report sa manlain-lain na events hali sa divisyon nin Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, Masbate, Catanduanes, asin ang host province kan Albay. Palarong Bicol 2024. Ihahatod niya mo sa Indo ang malinaw, komprehensibong resulta kan gabos na events. Kakaiba ang bilog na fersa kan News and Public Affairs kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga sa pakikipagtabangan kan samong mga sponsors. Palarong Bicol 2024, Abril 27 hanggang Mayo 4, 2024. Abangan! Palarong Bicol 2024 Special Coverage. Palarong Bicol 2024 Special Coverage. Mga tugang, Diyos marhay na hapon po sa Sendo Gabos. Pansamantala muna kitang nag-cut duman sa Melorac. Tatawan tanindalan ang special coverage kan sa muyang istasyon sa ginigibong Palarong Bicol duman sa probinsya kan Albay. Meron nasa linya si Eman Lumapag hali dyan sa probinsya kan Albay. Karondang Eman, go ahead. Maray na pagkahapon na karandang Kuya Philip, maray na pagkahapon sa mga parantabay, ngunyan tabing aldawnin na Domingo, Abril 28, kung sa iniyuman, ang pagpuon kan pinag-aabangan kan mga atletang Bicolano na Palarong Bicol 2024. Ang location ko, karandang Kuya Philip, yaw na ko sa Ibalong Centrum for Recreation.
Digdi lang yan sa likod kan SM, digdi sa Sudad kan Legazpi. Yaon na ang dadauman na maabot sa 3,000 na mga atleta nga Bicolano gikan tabi sa anom na probinsya digdi sa Bicol Region. Kada kasubagong alauna ni na pagkahapon karon dang Kuya Philip nagpoon itong banal na Santa Misa digdi kung nakapadigdi ka na sa ibalong sentrum. Kasyang-kasya karon dang Kuya Philip and 3,000 na mga atleta kabali na dyan itong mga chaperone as in itong mga coaches na mga maestra digdi sa Bicol Region. Garo napanga lang ta ano kaya igwang nasa baba, igwang nasa taas natukawan. So pabilog ini and ang nauko pa lang itong halos lagpas kabanga itong venue kan ibalong Sentrum for Recreation na digdi po sa Sudad kan Legazpi. Duman sa mga behikulo, ano mayo man problema sa parkingan? Mayo man na problema sa parkingan. Actually, may mga miyembro man kita kan na Philippine National Police na nagmamando sa bulos kan trapiko asin kon sarain so parking area. Kadaklan kan mga lulunadan na digdi sa Ibong and ining digdi sa palibot itong babaan lang kan mga atleta na naghahali sa Manlaynlay Athletic Center digdi po sa Sudad kan Legazpi. And subago nga ning mga alauna rin pagkahapon nagpoon itong Santa Misa and Aratsan bigla lauman na mapoon na ining opening na ceremony. Hinahalat-halat na lang ang mga top brasses at mga high-ranking officials kan DepEd Bicol, particularmente na ang pag-abot ni DepEd Bicol Regional Director Dr. Gilbert Sansad. And yaon nakapot po ang programa ang pasunod-sunod. Ang programa po puputan kan pagkantakan na lupang hinirang na panganganotan kan na Legazpi City National High School Inclusive Education and susundan kan pagsangadji na panganganotan ni Angelica Madrid kan Legazpi City National High School. Ang tulok iyo ang Bicol Regional March ang pagkantakayan susundan kan Legazpi City Hin asin SDO Legazpi City March asin po ang inapod na opening salvo digdi karundang Kuya Philip may hiling sa itong inapod na opening salvo yun so garo may matugtog na banda hali dyan sa Legazpi City National High School Drum and Life Force panginginutan yan kanasambitan na eskwelahan and pagkatapos ko yan mataw po ni na welcome message si Bibiano I. Centillas an Assistant Regional Director kan DepEd Bicol and ang dating Schools Division Superintendent kan DepEd Iriga mataw maning mensahe si Sir Danilo Despi siya na palan karon tang Kuya Philip an Schools Division Superintendent kan SDO Legazpi and susundan yan kan pagtong mensahe ni Mayor Carmen Geraldine Rosal kan Legazpi City and mamensahe man si Baby Boy Benjamin Nebrit III an SUC o itong State Universities and College President for kan Bicol University and syempre ang Regional Director kan DepEd Bicol na si Director Gilbert Sansad mataw manin mensahe karon dang Kuya Philip and susundan yan kan presentation of delegates ipipresentar ang manlain-lain na delegasyon hali po sa 13 division offices karon dang Kuya Philip dito sa Bicol compuesto ang DepEd Bicol nin 13 na schools division offices digdi po sa Bicol. Kumpuesto yan kan mga syudad as in probinsya digdi sa Bicol Region. Ang mapresentar kan mga delegadong mga parakawat digdi sa Bicol, panginganotan ni Francisco Dexter Olsison, siya ang Assistant Regional Sports Officer kan SDO Legazpi City. And susundan kan lighting of friendship urn ni Justin Trixian A. Kilian, ang palarong pambansa gold medalist sa kawat na armies. And susundan kan out of amateurism, masumpay itong mga atleta. Panginganotan man ni Fiona K. D. Clemente, ang palarong pambansa athlete badminton. And susundan kan out of officiating officials, panunumpa man kan mga coaches, asin mga official kan nasambitan na palaro. Panginganotan ni Sam Albert Alcera, ang TM Pencak Silat. And susundan yan kan hoisting of division banners. Siyempre, masarabay-sabay na itataas itong banners digdi sa Sakuyang Atubangan karon tang Kuya Philip. And susundan kan formal opening of Palarong Bicol 2024. May diit na mensahe na itataw si Director Gilbert Sansad and DepEd Bicol Regional Director. And the words of gratitude man
Matanin mensahe si Lauro P. Miliano, Assistant Schools Division Superintendent kan SDO Legazpi City. Pagkatapos sa ini karondang Kuya Philip, may Mayor's Night ko ako napapasala at sa napagkabanggi na gigibuhon man sa kaparehas na event. And apera kayan, suman lain-lain na kawat, gigibuhon na mapon na karondang Kuya Philip sa aga. So at yan na alas 4 may solidarity meeting palan. Ang pinagdaltuan ninikan mga coaches as in assistant coaches. And at yan na alas 7 ng pagkabanggi, iyo po ining Mayor's Night nagigibuhon dyan sa Legazpi City Convention Center. And poon sa aga, Abril 29 sagud sa Abril 3, itong manlain-lain na kawat. And sa Abril 27 sagud Mayo 3, itong manlain-lain na kawat. And pagkatapos itong closing, kung matapos tulos ang mga kawat, pwedeng sa aga ini aga sa Mayo 4 gibuhon karandang Kuya Philip. Pero minsan kaya may mga circumstansya na extender ninuli ta o enot na nga ining kamugtakan kan sa tuyang panahon. Siyempre kung sobrang init man sa mga outdoor games, pwedeng i-cancelar na muna. O kaya gibuhonin amay o kaya hapon tangarig na dain na masyadong panit sa complete ang init kan panahon karon nga Kuya Philip. Pero ang closing atin ang awarding sa Mayo 4 po yan gigibuhon digdiman sa parehas na venue, digdi po sa Ibalong Centrum for Recreation, digdi po sa Siyudad San Legazpi. Kumusta na kamugtakan ka na panahon dyan na Tabi Eman ngunyan? Abaan na yan, Mayo lamang ako may kiling na mga ulap. Talagang mainit karon dan Kuya Philip. Maski an mayon talagang mayong panganuron ngunyan. Come again? Na bulkan mayon na day natatahuban panganuron ngunyan. Iyo, magayon ang nakamugtakan kan panahon digdi sa kuyang location. Pag agi ko nga ni Subago, subul kang mayon kadakol kan mga nagpapapicture na mga estudyante. Anyway, so lauman ta ang paggarusupakan na nagkakapirang mga atleta ta igwa pang mga hinahalat ang billeting centers bako man lang digdi sa Siyudad kan Legazpi. Igwang yaon dyan sa Ligaw and igwa man na billeting centers duman sa Ginubatan. Kuda ko napapasala. And dahiling ko itong Iriga delegation, ang kulay kan sa idang uniform karondang Kuya Philip, tangerine. Kayo ini so garo nakakasilaw na kulay orange. Yan ang kulay kan Iriga delegation. Kung ito day tama nagbabago. And itong tabako naka-violet sinda, itong manlaylay kayang kulay. Itong Legazpi garo abo so kulay. And sa iba pa. Sa Intabi karondang Eman na billeting center ka na Iriga City Delegation. Come again, karondang Kuya Philip. Sa ina na billeting center ka na delegasyon kan Iriga? Ang billeting centers kan Iriga delegation, sabi ni Sir Noel Lapanga, ang Division Information Officer kan na Deputy Iriga, yaon ini karondang Kuya Philip sa Ligaw City, ang Iriga City delegation. Harani, parig di sa syudad kan Iriga? Iyo, medyo hara-hara nilang, siguro kaya binugtak dyan sa syudad kan Ligaw, dahil naman masyadong masakitan. Alagad, kung may mga events na gigibuhon digdi sa syudad kan Legazpi, iyo yan, medyo hara-hara yun. And igwaman mga sports events na gigibuhon man duman sa syudad kan Tabaco o kaya sa Ginubatan. May may bus man na masundo sa mga atleta sa araw daw. Bastante man ang supply na tubig dyan sa billeting center kan Iriga City Delegation? Daiko pa tibaad iyo yan ang sunod kong pagsaran sa aga. Sa agaan poon na mga mayor na kawat. Hahanap ko kaya digdi si Sir Noel Panga and si Ma'am Magic Namor ang Sports Information Officer kan Iriga. Daiko mamidbidan. Siguro yaon sa laog and dahiling ko na nga ni si Schools Division Superintendent sa Dr. Manny D. Guzman kan SDO Iriga. Nahiling ko na sa laog. Nagluwas lang ako karondang Kuya Philip ninhulit sa medyo sa pitsapian signal dyan sa laog. Pero sa aga, pasyaran ko ang billeting centers kan Iriga delegation na sabi ni Sir Noel Panga yaon da sa syudad kan Ligaw.
So yan tabi karon Kuya Philip ang initial na update. Nagpapadagos na opening kan na Palarong Bicol 2024 digdi sa kuyang location at yan iba pang mga development digdi po sa opening kan na Palarong Bicol 2024. Gikan digdi sa Syudad kan Legazpi, particularmente na sa Ibalong Centrum for Recreation digdi po sa Legazpi City. Ini po si Eman Lumapag para sa special coverage kan Palarong Bicol 2024 reporting. Palarong Bicol 2024 Special Coverage. Salamat Karondang Eman, hali dyan sa siyudad kan Legazpi. And koneksyon kan pagpuon kan an opening salbo kan Palarong Bicol 2024. Sana magayon ang supply na tubig duman sa mga atleta niya to ta importante po yan. Unya na grabe ang init ka na panahon dapat malinig ang sa indang mga maiinom na tubig dyan sa probinsya kan Albay. Ano yaon man sa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat Karanda Philip. Pupuntahan lang po dyan. Okay, guwapang guwapa. Pakikusap sa medyo. Okay, guwapang guwapa ang laog mo. Okay, so aras nagpon na ang programa Karanda Philip at mga tugang igdis sa Ibalong Centrum for Recreation kung sa panong-pano abahan ni mati-mati niya to ang harasahan kan panahon Karandang Philip talagang grabe maharasahan sa palibas sa panong-pano ini pong radio para po sa pagpuon opening program pwede pong Palarong Bicol. Yaw digdian na mataunin na kuyan opening salvo sa ining eskwelahan kadakol mga majores magagayon karon da Philip kung sa in opening salvo ini pong Palarong Bicol 2024 kung pahiling mo ini talagang papaga naman sa buhay maski mara sa digdi sa location, digdi sa venue, karon daw Philip. Diyan lang ako sa Muse, sabo ko sa mga majorate. Kamader? Diyan lang niya ako sa mga Muse, madalan, habo ko sa mga majorate. Medyo maribukon talaga digdi sa location. So, yung digdihan mga magagay na majorate kan sa ropong eskwelahan. Opening salvo kay di po Palarong Bicol 2024. And yung digdi sa kapaliputan, pero man sa nini Karanda Philip, kaya para Coliseum, yan mga susyedad Canada, kung sa in ang kapatid, pero kay di, so yan man, ribuman ang mga makakalaw digdi. And kung yan nga ni panong-pano, digdi sa baba, and duman sa paliputan, kuya nini, may mga sukuan sa baba, sa taas, guwapa. Duman sa mga pag-iri mata, kanya-kanyang pwesto, hanap din maganda location. Anibaya o digdi sa baba, anibaya o sa taas, para makahiling ka pero view. Pwede po kuyan, pwede po pagpon ka sa programa. And yaon, pinagkaroon ng karong at subago na darunggan, pinag-mentionar, kapos ka mga bisita, mga VIP, kaya bisita ko niyan. Sanado ka Department of Education, sanado pagkakan mga local government units, iba nandiyan ang Syudad kan Iriga, and iba pa division, digdi sa loob ng Kabikulan. And siyempre yaon man at pinakapamayo kan Philippine National Police Bicol, yaon digdi si Police Brigadier General Andre Perez Quezon, and iba pa na mga bisita, Karanda Philip, para po sa opening, kaya po sa Palarong Bicol 2024. Ano na, hiling mo naman dyan si Governor Grix Lagman? Come again? Kung nahiling muna niya ako si Governor Grix Lagman. Yaw sa matan, ang presidential table, Karanda Philip,
ang mga pitas, pinagdireksyonan ka sa bago, kung di ako napapasala, nagka-on-air ka sa bago si Papa Kaloy, yan parang na pinagdangaranan, kung itong ibang mga bisita, dito po sa venue, sa mga oras tennis. Ang presidential table, panong-pano na, kan mga nakatusaw, okay, yawn na si Vice Chancellor, si Mayor Red, si Atty. Wafi, sa likod, and kadapot pa ng mga personalidad, sabi, Karon da Philip, mga importanteng bisita, ngunya na pagkahapon sa pagtuon kanipong Palarong Bicol 2024. Ang Iriga City Division, talagang grabe ang suporta kan mga taga-lokal na gobyerno, haros gapos kan mga department head. Yaon digdi Karon da Philip, lugod ang mga atleta, mas lalong ganahan sa pagkawat sa todo suporta ang lokal na gobyerno, sabi kabaga ka subago ni Vice Mayor, sa uniforme, and sa iba pang support. Pinagtawian kan lokal na gobyerno kan Iriga. Okay. Let's give them a round of applause. Okay. Yan po ang magagaya ng Major Chapter of Eskwelahan sa Legazpi for the opening salvo. Okay, until now. Ipadakot ka. Governor Joseph Kua with Vice Governor Peter C. Kua. Ate Glenn, ibabagaan naglalaog na boses. Medyo ba kung malinaw? Medyo ba ko tabing malinaw, Ate Glenn, ang naglalaog na audio? Dahil tabi na iintindihan, Ate Glenn, ang naglalaog na audio digdi sa Samuya. The Los Angeles of intervention by police. This is his day to play on a warm and sunny day over Bicol Lapcha. And it's even warmer with these words of welcome from the school division superintendent of the Legazpi City. A warm applause for Sir Danilo E. Preston. Ladies and gentlemen, esteemed athletes, coaches, and honor guests, a warm Bicolano welcome to the 2024 Palarong Bicol. Marhay na hapon po sa Davao. As we gather here in Legazpi City, we embark on a week-long celebration of sportsmanship, camaraderie, and excellence. This event is not just about competition, it is about shaping the future of our students, fostering holistic development, and instilling values that extend beyond the playing field. Our heartfelt gratitude goes to the local government units of Legazpi City, Ligao City, and Tabaco City for their unwavering support. Together, we create an environment where our young athletes can thrive, learn, and grow. Let us embrace the spirit of fair play, encourage one another, and make this Palarong Bicol a resounding success.
may this Ferdinand Philippines be a testament to the power of unity, determination, and the united spirit of our youth. Thank you very much. Okay, yan muna karon daw po. Madawag yan. Maraming salamat po, Sir. Sumasay lang yan. Medyo okay na. So bago bakong malinaw na gayo itong pagkapuon. Ang problema yan, hindi sa kapatid. Okay, si Mayor Rosal Magnigas, di mapabot ko kang sa iyo po mensahe. Kumusta lang ka karon Philip? Naglinaw-linaw na bagang dikit. Ano, malinaw? So bago medyo malabo ngunya na naglinaw-linaw naman. Alam niyo yan, acknowledge our distinguished. First, we have Honorable Advance to the Southwood, representing after the Southwood. And of course, we have Governor Joseph Simuan from Katanduanes, together with the Vice Owner of Peter Simuan. And from Lisa, we have Mayor Oliva, together with members of the council and Vice Mayor. And we have, of course, Mayor Fernando Gonzalez, together with Vice Mayor David, and the members of the council. From Naga City, represented by Councilor Lito del Rosario, Sorsogon Province, represented by Board Member Donor and Board Member Ninola. Okay. Okay, karon daw, Philip. Okay, si Mayor Rosal nagpapatutukan sa iyang mensahe and pinagkutruman lang acknowledgement itong mga ayaw digdi karon daw, Philip. Kumusta laog dyan karon daw, Philip? Hello? Hello? Okay na tabi, Ate Glenn, idiro-diretso mo na lang tabi yan. Okay, pero pigiling ka daw. Sa bagay, daraman niya sa tuyang extra battery charger para kung sakali preparado kita. Kaya lang, baka mapaabot man kan sa iyang report si Eman. Itaw niya tumanan din niya sa iya. Dahil ko lang harap po sa location niya di takadapol tao. Dahil ko sinahiling. Abad daw. So siguro balikan ko ining speaker para maantabayanan. Tibad malinaw man na nadadaog dyan sa Tuya, sa Siyudad Caniriga. Okay, balik ka po kay Mayor Rosal. Ate Glenn, iba na bagat ang tanog na naglalaog digdi. Ano yan, tanog na kang garo na dwindi. Naitabing gayo na intindihan na laog ka na audio dyan sa Ebalon Centram, Ate Glenn.
Nagpaparaputol-putol tabi Ate Glenn na audio baga dyan sa Ibalong Sentram. Palarong Bicol 2024 Special Coverage. Samantala po niya itong pinutol mo na ta dahil mong bagang gayo na iintindihan na laog ka na audio dyan sa Ibalong Sentram na naglalaog sa Samuya digdi sa istasyon. Tapos si Ate Glenn garuday naman ako nadadangog. Kaya kung pwede tabi Ate Glenn maghanap ka muna na marhay-rahay na audio sa mong duwa ni Karondang Eman dyan sa siyudad ka na Legazpi dyan sa Ibalong Sentram. Mapatugtog daw mo na kita nin sarong magayon na musika antes na day pa po nagbabalik na linya dyan sa Ibalong Sentram. Once in your life you find her, someone who turns your heart around, and next thing you know, you're closing down the town. Wake up and it's still with you, even though you left your way across town. Wondering to yourself, hey, what am I about? When you get caught between
Maray na hapon. 2024 Palarong Bicol is another milestone in the sports history in DepEd Bicol region. The restiveness and the loud yells of our athletes, the sharing of smiles and laughters, the handshakes and hugs we gladly give to friends and acquaintances are clear expressions of our enthusiasm and excitement. Allow me first to congratulate all our athletes from the 13 delegations for reaching this far in the sports journey. Some of them may have reached as far as Palarong Pambansa already, and some were even medalists, putting Bicol region in the spotlight. Dear athletes, I have said this for the end time. You are the best among the best athletes in your respective schools, districts, and divisions. In that label alone, you are already winners even prior to the competition. Your unforgettable and wonderful experience and learnings you have gained, your interactions with your fellow athletes and coaches, your new circle of friends, and the opportunity to be here are already precious awards that you may keep in your memories. I also congratulate our coaches, trainers, our schools, districts, and division officials, including our regional officials, our parents, teachers, and our partner LGUs in the provinces, cities, and municipalities, congressional district representatives, and other stakeholders. You are the wind beneath the wings of these athletes. They reach this far because of you. You hone their potential and unleash their power. You shape their character. You make them champions not only in sports, but also in character. I have said this several times, that we do not just want to vie for literal trophy. What we want to achieve are trophies of honesty, trophies of camaraderie, trophies of professionalism, and trophies of godliness. Sports, in all its forms, serve as a multifaceted platform that not only showcases skills and giftedness, but also serves as a tool for empowerment, resilience, values development, and honing faith. Sports showcase skills and talents. From the graceful movements of the gymnast to the precision of a basketball player's three-point shot, sports provide a stage upon which young individuals can demonstrate their unique talents and abilities. Sports offer an avenue to discover and nurture their innate gifts, whether it be speed, agility, strength, or tactical prowess. It is on field, court, or track that these talents are honed and celebrated, instilling in our youth a sense of pride and accomplishment. Sports serve as a powerful tool in harnessing empowerment and resilience. In the face of adversity, whether it be a defeat on the field, a personal setback, or actual challenges in life, sports teach our youth the invaluable lesson of resilience. Through perseverance and determination, they learn to overcome obstacles and emerge stronger than before.
Moreover, sports empower youth to take control of their own destinies, instilling in them a sense of self-confidence, responsibility, and accountability that transcend the boundaries of the playing field. Sports provide a platform for values development. In a world where moral compasses often seem to be in flux, sports offer a clear and unwavering set of principles to guide our youth. Values such as integrity, sportsmanship, teamwork, and respect for oneself and others are not just preached but practiced on the field of play. Through the challenges and triumphs of sports, youth learn the importance of fair play, empathy, and accountability, shaping them into responsible and compassionate individuals. As I always highlight, sport is not just about knowledge and skills. It is not just about physical wellness, but also character wellness. Finally, sports serve as a tabernacle of faith. Regardless of our religious beliefs or personal expressions of spirituality, sports provide a sacred space where young individuals, our athletes, can connect with our Almighty God. It is on this reflection and the camaraderie of teammates and the beauty of competition that they find solace, purpose, and meaning towards the realization that these skills and talents are blessings from God. Again, let me say this again. More important than physical and character wellness is spiritual groundness. In conclusion, the importance of sports to our youth cannot be overstated. From showcasing skills and giftedness to fostering empowerment and resilience, values development, and serving as a tabernacle of faith, sports enrich the lives of young individuals in ways that extend far beyond the boundaries of the playing field. As parents, as educators, as leaders, as coaches, and community leaders, let us continue to support and encourage our youth in their sporting endeavors, recognizing the profound impact it has on their physical, emotional, and spiritual well-being. In fact, that is the very essence of our K-12 basic education curriculum and the Matatag curriculum that we are now rolling out to all schools in the entire country. On these notes, again, on behalf of our Regional Director, Gilbert T. Sadsad, I gladly welcome everyone and meet and greet all of you in our 2024 Palarong Bicol. Bicol Region, go for gold, go for character, go for godliness. Thank you and God bless everyone. Once again, let's give a big round of applause to Sir Fabiano in Hogs Antillas. Thank you once again, Sir Babs, for your lesson-filled and inspiring message to our Bicolanos.
At this juncture, ladies and gentlemen, lend your ears to one of our distinguished guests, for he shall be delivering a message. Let's put our hands together to the representative of Ang Provinciano Party List, Honorable Alfred de los Santos. Maray na hapon po sa Indogabos, sa satuya pong ina kang Legazpi City, kay Mayor Geraldine Rosal, sa sakuya pong idol as in mentor sa politika, Mayor Fernando Gonzales, sa kuyang noble brother, Governor Joseph Cua, as in pag-iriban niya Vice Governor Peter Cua, kay Iriga Mayor Wilfredo Rex Oliva, Vice Mayor Edsel Dimalwat, ang sa pag-iriba niya po na council, as in po kay Councilor Joseph J.P. Lee, siyempre ang sakuyang amigo, si Board Member Vince, Vice Mayor J.P. David, Vice Councilor Lito del Rosario, Board Member Boyti Doma, Board Member Ryan Juneda, asin ang mga pag-iribata po sa Tabaco City, Vice Mayor Nestor San Pablo, asin ang mga kaiba niya po sa Council, ang sakuya pong idol na Regional Director ng PNP, ang sakuyang Police Brigadier General Andre Dizon, asin ang sa iyang pag-iriba, asin kay ARD Centillas. Maray na hapon man gilen po sa Indogabos. Sa gabos po na coaches, ang mga pinaka-importanting tao po ngunyan, which is ang satuya mga players. Ako po si Alfred de los Santos, kang ang Provinciano Party List, at nakulaong pasasalamat sa indong imbitasyon at mainit na pagtanggap dito sa Palarong Bicol 2024. Talaga naman pong nakakasabik ang araw na ito dahil matutunghayan na natin ang isang linggong paliksihan, pagalingan at sa iba't ibang larangan. Isa pang rason na napakasaya ko po dahil oportunidad po ito na magkasama-sama ang lahat ng mga atleta ng buong region. From 6 provinces sa 13 school division offices, hindi lamang upang tayo'y magtagisan ng galing, ngunit upang magkakilala at maging magkakaibigan. Alam niyo po, talagang naniniwala sa kahalagahan ng sports sa ating buhay, lalo na para sa ating mga kabataan. Kaya naman po, isa sa mga isinusulong po nating panukala ay ang strengthening of local sports program to develop young athletes. Ito po ay maglalayo na pagpatibayin at magbigay ng suporta at pondo sa mga lokal na programang pang-sports para sa paghubog ng ating mga kabataan. Kung maisabatas po ito, magkakaroon po ng pinansyal na suporta ang ating mga atleta. Tulad po ng mga kalahok ngayon para masimulan o ipagpatuloy ang ating pagsasanay sa mga organisasyong pang-sports sa ating lugar. Isa rin pong isinusulong po natin ang employment of national athletes and coaches as regular employees of the government. Yung mga coaches po dito
Alam po namin na nahihirapan po kayo sa buhay nyo bilang isang coach. Tinatawag po natin itong Lydia de Vega Act, kung saan nais natin magbigay suporta sa ating mga pambansang atleta at kanilang mga coaches sa pamamagitan ng pagkakilala sa kanila bilang mga empleyado ng gobyerno habang sila ay aktibo sa laro. Sa ganitong paraan, magkakaroon po ng seguridad sa trabaho ang ating mga pambansang atleta at mga coaches. At kahit papano po ay mababawasan po ang ating suliranin pinansyal. Sa mga manlalaro at coaches po ngayon na may potensyal na maging pambansang atleta coaches, kung may isang batas po ito, naway magiging malaking tulong po ito sa inyong journey sa pagiging professional athletes at kung hindi man ay international world-renowned athletes. Patuloy din po ang ating mga programa para sa ating mga kabataan. Katunayan sa pamimigay po ng ating mga kagamitan pang sports sa iba't ibang eskwelahan. Nais ko din pong pasalamatan si Mayor Geraldine Rosal with the partnership of Governor Noel Rosal, kay Governor Cua, at siyempre kay Mayor Fernando Gonzales. Dahil noon pa man po, lagi po natin silang kakampi at lagi po silang advocate ng mga atleta ng ating bansa. Nakakapagpatayo rin po tayo sa iba't ibang lugar ng mga gusaling ginagamit ng pampalaro. Mahalaga po na simulan po natin magbigyan ng ating suporta ang ating mga bata sa larangan ng palakasan. Kaya naman po, lubos tayong natutuwa na maimbitahan ang inyong lingkod sa pagdiriwang na ito. Naway ang palarong ito ay maging daan upang maisulong ang mabuting kalusugan, disiplina, pagtutulungan, kausayan at pagkakaisa sa ating mga kabataan. Para po sa ating manlalaro, galingan po ninyo at ipakita ang husay natin mga Bicolano. Ngunit siyempre, huwag po nating kakalimutan na magsaya pa rin. Mag-ingat din po tayo dahil sa init ng ating panahon. Lagi po sana nating tandaan na magdala ng tubig at siguradong umiwas sa aksidente. Muli po, maraming salamat po at naway maging ligtas at matagumpay ang Palarong Bicol 2024. Maraming salamat po. Thank you so much, Honorable De Los Santos, for your continuous support. And of course, thank you so much to our esteemed leaders for your inspiring messages. At this juncture, ladies and gentlemen, to present this year's Palarong Bicol participants, may we call on the Assistant Regional Sports Officer and Division Sports Officer of SCO Legazpi City, Mr. Francisco Dexter O. Sison. Sir? Okay. Hello. Same greetings that I mentioned a while ago by Mayor G. Rosal. So hindi ko na po isa-isahin. So, as I called your delegation, pwede po kayong mga anak, pwede po kayong tumayo, tumambling at magkaroon ng yield. So, magsisimula po tayo sa letter A as we call your delegation. Again, pwede po kayo, mga anak, pwede po kayo magbigay ng yield ninyo. So, we'll
to start with, let's start with Albay Division. Where's Albay Division? Na-mention na din po kanina. Pwede daw ng ano, space daw. Pero nagpipreparar pa na masunod na mga taon ng mensahe. Ano, nagkakapira muna ang mga pagirumdom. RPN Radyo Ronda DZKI Special Coverage. Sa panagos na pag-asigura, naanpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo and Sons. Mantingin, Yan ang pinalmahan, kan Ngo So, Brothers. Albay is Dadaing naman headed araw sa by- iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo and Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong pamilya, Ngo and Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold Makabloom sa charm Walang amoy kulong Kahit sampay sa laon Makabloom sa charm Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Good pa tumit man siya Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan Bright Bar Blue Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumit man siya Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Got
kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang special coverage kan palarong Bicol 2024 ang hatod sa Indo kan samuyang major sponsor Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director PRO5. Siringman, bot nyamong pasalamatan, si Marieta A. Nacario, PPO4, Population Office, Irigas City, Zone 2, Santa Cruz, Irigas City, Retired Philippine Air Force, Major Audi Jose de Villa, Zone 2, San Jose, Irigas City, Irene Balse de Villa, Vensons, Camarines Norte. Bot nyamong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa gigibuhon nyamong live coverage kan Palarong Bicol 2024. Jujiel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, Mrs. Maria Nenita Buelva, Padirayon, and Family, Zone 1, San Vicente Sur, Irigas City, Pit Stop Gas Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Artemio S. Cortez Jr., Santa Cruz, Irigas City, Divilla Store and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City, Lito B. Valle and LB Valle Copra and Coconut Buying, San Francisco, Irigas City, Mrs. Gloria de Villa, Santa Rosa, Laguna, Christopher Largo, number 278, Governor Crisine Street, San Francisco, Irigas City, Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Batoca, Camarines Sur, Mr. Jerry Navarez, Land Transportation Officer, Ligao City, Albay, Honorable Vincent Noel Nagrampa, Punong Barangay, San Vicente Sur, Irigas City, sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalo, An Manhemento kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, nagpapasalamat kan mga minasulod na sponsors sa gigibuhon na special coverage kan Palarong Bicol 2024. Naed Berinia 531-560, Zone 5, Fatima Salvacion, Irigas City, Queenie Toriano Hapa and Family, San Miguel, Irigas City,
Michelle B. De Los Santos, Imos, Cavite. Mr. Romy Parco and Susan Ramirez, Pili, Camarines Sur. Miss Trina Chanel Vargas, San Juan, Magarao, Camarines Sur. Mr. Epifanio M. Bueno Jr., Caledonia Street, San Nicolas, Irigas City. Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Bato, Camarines Sur. Mrs. Natividad L. Tuyay, San Vicente Sur, Irigas City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha Martinez and family, San Nicolas, Irigas City. Miss Andrea O. Martinez, San Nicolas, Irigas City. And Miss Christine O. Martinez, City of Dublin, Republic of Ireland. Sa Saindo Pugabos, Dios mabalo. Ang Palarong Bicol 2024 special coverage ang hatod sa Indo kan minasunod. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator LGU, Irigas City. Mr. Pashis Singh, spokesperson, Indian Community. Backspace Enterprise for printing, computer sales, repair, maintenance, and CCTV and solar panel installation located at San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngo and Sons Trading, San Roque, Irigas City. Health Code International Corporation, HCI CMD Power Trio, located at door number 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Irigas City. CP number 0931-179-3971, with branch at Zone 6, San Antonio Poblacion, Diversion Road, Nabua, Camarines Sur, and second floor, Unit 1, SMR Building, Quezon Street, San Roque, Baaw, Camarines Sur. Armbell Funeral Chapels, owned by Mota Estadilla Funeral Group, with main office at Santa Cruz, Batu, Camarines Sur. Mr. Armando Popoy B. Estadilla, General Manager. Shakey's Iriga, care of Well Rasco, Branch Manager. All-in-One Convenience Store, Grocery and Payment Center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Irigas City. Mr. and Mrs. Noel Oliva and family, San Francisco, Irigas City. Eagle June Rivina, Regional Vice Governor. The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, Bicol Eagles Region. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Second floor, SLT Building, San Roque and Barangay San Francisco, Irigas City. And Seps Food House, beside Gaysan Mall, San Roque, Irigas City, care of Jenaline Olea. Palarong Bicol special coverage. Aspi. Kung nagaantabay po kamo, Karandang Eman and Ate Glenn, pwede na kamong maglaog kung ano na ang mga nangyayari dyan sa formal na pagpuon ka na Palarong Bicol 2024. Napapangirit pati ako duman sa pagtaram ni Congressman Alfred Romualdez o Romualdez na Alfred Gonzales kan Provinciano Party List na dainggayo na sayod so apelyido ni Vice Mayor Idzil Di Maywat. Na tubig na inumon so mga parakawat and siyempre so mga
kaibahan kan delegasyon. So mga coach, masakit an sa tuyang panahon po ngunyan grabe pa giraray an init. Amak mong nag P50 degrees Celsius an heat index. Digdi po sa probinsya nin Camarines Sur. Kaya good luck duman sa mga player na makawat mapuon sa agaan karawat ka na palarong Bicol 2024. Yan po sa probinsya kan Albay. The frown on my face disappears. Take me down to my boat on the river, and I won't cry out anymore. Thank you. Thank you so much, sir. And thank you to our 13 delegations. And at this point, we also would like to acknowledge our CID and SGOD chiefs who are with us, as well as we would like to acknowledge the efforts of our division sports officers.
Okay. Before we continue, just would like to call the attention of the owner of this vehicle, Mitsubishi Mirage, color gray with plate number Echo Alpha Echo 8219. The owner, may we request that you please proceed to where your vehicle is. This time, we shall have the symbolic lighting of Friendship Urn to be led by the Palarong Pambansa gold medalist in Aranis, Justin Trikshan Kililan. Sabayan natin ang masigabong palakpakan po ang pag-lit ng Friendship Urn na pinangunahan ni Ms. Justin Trikshan Kililan. Sa mga delegations na madadaanan, we encourage that you show your support with your clapping or with your screams perhaps sa pagdaan po ng ating torch. Again, we'd like to invite our delegates sa pagdinaanan ni Ms. Justine ang iyong space dyan. Palapakan nyo naman po. Ayan. Wow! Naghihiyawan ang Albay Division. This time, sa Legazpi naman. This time, ladies and gentlemen, nasindihan na ang Friendship Urn ng Bicol Region. Isang masigabong palapakan po.
Maraming salamat, Justine, and let's keep the fire burning. By the way, Sir Ralph, nabisuhan tayo kani-kanina lang that out of the best presenters for the yell or the cheer a while ago, ang Provinciano Portales will be giving away 10,000 pesos! Ang tanong, sino kaya na delegation ang deserving at talaga namang nagpakitang gilas sa kanilang cheer? Again, sino po kaya ang may best yell? Alright, to award, we'd like to invite ARD Babiana Centellas, As well as Honorable Alfred de los Santos to be on stage and to award and we also the have, prize. yes, we also would like to invite Honorable Noel Rizal to join us here up on the stage. Ayan, hawak na ng ating ang Provinciano Representative, Sir De Los Santos, ang premyo para sa may pinakamagandang yell. Sino kaya sa kanila, Sir Ralph? Mahirap! Alright, so to claim the prize, we'd like to invite the SDS, ASDS, and DSO of the winning division. Huwag na natin patagalin pa, Sir Ralph, no? Alamin na natin kung sino ang nanalo. Ready na? And tawagin na natin ang to receive 10,000 pesos in cold cash. Ayan na po, naka-envelope na. We'd like to invite Schools Division of Again, we'd like to invite SDS. SDS. Pag sinabi na namin ang SDS, yun na yun. Yung matatawag po na division, we would like to ask the SDS, the ASDS, and the division sports officer to please come up the stage. Yes, And let's not prolong the excitement anymore. Let's have Schools Division City of Sorsogon! Yes! To receive We would like to call on STS Jose L. Doncillo, ASTS Cheryl V. Bermudo, and of course, Division Sports Officer Ireneo Vicen. Yes! Palamakan naman po natin ang naglalagablab na performance ng Sorsogon City. Pwede ba nating marinig ulit? Sorsogon City, isa pa! 1, 2, 1, 2, 3, go!
Okay. Okay lang yun. Anyway, nanalo na eh. Nanalo na. Yes! Nabigla siguro sila, Sir Ralph, dahil hindi nila in-expect na mabibigyan sila ng cold cash na 10,000 pesos galing sa Ang Provinciano Party List. So once again, congratulations to... One more time. Nag-ready pa si Sir Hilmer dito. SDO Sorsogon City. Ulitin po natin. Ready na? 1, 2, 3, go! All right! Once again, congratulations, Sorsogon City! At maraming salamat po sa Ang Provinciano Party List with Representative Honorable Alfred De Los Santos. Maraming salamat din po, Sir Bebs and Honorable Noel E. Rosal. Naisin po namin muling bigyan ng pagkilala the presence of Naga City Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Cecilia Nene Diazes, and Councilor Joselito Del Rosario. And of course, we'd like to acknowledge once again the former City Mayor of Legazpi City, Honorable Noel E. Rosal. Once again, I would like to call the attention of the owner of the vehicle I announced a while ago. You are needed right now outside to where your vehicle is parked. This is a Mitsubishi Mirage, color gray with plate number Echo Alpha Echo 8219. Of the oath of amateurism and oath of officiating officials. To lead this one, we have another palarong pambansa athlete in badminton, Miss Fiona K. Clemente, and tournament manager of Pencaxilat, Pansamantala na pong puputulon muna niya to. Pagpapadagos na lang niya ni karondang live coverage kan ginigibong Palarong Bicol 2024 duman sa siyudad kan Legazpi. Nakaiban niya to kasubago mga nagpaabot ni na informasyon si Eman Lumapag asin man si Glinda Biares dyan sa siyudad kan Legazpi. Ako man po si Philip Barasay na nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay. The players representing the different divisions and teams
salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Kami po, miyembro sa KBP, ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras niya tungkol yan. Impunto alas 4 na nin pagkahapon. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang special coverage kan Palarong Bicol 2024 ang hatod sa Indo kan samuyang major sponsor, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director, PRO5. Siringman, bot niya mong pasalamatan, si Marieta A. Nacario, PPO4, Population Office, Iriga City, Zone 2, Santa Cruz, Iriga City, Retired Philippine Air Force, Major Audi Jose de Villa, Zone 2, San Jose, Iriga City, Irene Balse de Villa, Vensons, Camarines Norte. Bot niya mong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa gigibon niya mong live coverage kan Palarong Bicol 2024. Jujiel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, Mrs. Maria Nenita Huelva, Padirayon and Family, Zone 1, San Vicente Sur, Iriga City, Pit Stop Gas Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Artemio S. Cortez Jr., Santa Cruz, Iriga City, Divilla Store and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City, Lito B. Valle and LB Valle Copra and Coconut Buying, San Francisco, Iriga City, Mrs. Gloria de Villa, Santa Rosa, Laguna, Christopher Largo, number 278, Governor Crisine Street, San Francisco, Iriga City, Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Batoca, Camarines Sur, Mr. Jerry Navarez, Land Transportation Officer, Ligao City, Albay, Honorable Vincent Noel Nagrampa, Punong Barangay, San Vicente Sur, Iriga City, sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalo, An Manhemento kan RPN DZKI Radyo Ronda, Iriga, nagpapasalamat kan mga minasunod na sponsors sa gigibuhon na special coverage kan Palarong Bicol 2024. Naed Berinia 531-560, Zone 5, Fatima Salvacion, Iriga City, Queenie Toriano Hapa and Family, San Miguel, Iriga City, Michelle B. De Los Santos, Imos, Cavite, Mr. Romy Parco and Susan Ramirez, Pili, Camarines Sur, Miss Trina Chanel Vargas, San Juan, Magarao, Camarines Sur, Mr. Epifanio M. Bueno Jr., Caledonia Street, San Nicolas, Iriga City, Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Bato, Camarines Sur, Mrs. Natividad L. Tuyay, San Vicente Sur, Iriga City, Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha Martinez and Family, San Nicolas, Iriga City, Miss Andrea O. Martinez, San Nicolas, Iriga City, and Miss Christine O. Martinez, City of Dublin, Republic of Ireland, sa Saindo Pugabos. Diyos Mabalo. Ang Palarong Bicol 2024 special coverage ang hatod sa Indo kan minasunod. Attorney Maharlika Ramon Waperina II, City Administrator, LGU, Iriga City.
Mr. Pashi Singh, spokesperson, Indian Community. Backspace Enterprise for printing, computer sales, repair, maintenance, and CCTV and solar panel installation located at San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Health Code International Corporation, HCI CMD Power Trio, located at door number 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. CP number 0931-179-3971, with branch at Zone 6, San Antonio Poblacion, Diversion Road, Nabua, Camarines Sur, and second floor, Unit 1, SMR Building, Quezon Street, San Roque, Baao, Camarines Sur. Armbell Funeral Chapels, owned by Mota Estadilla Funeral Group, with main office at Santa Cruz, Batu, Camarines Sur. Mr. Armando Popoy B. Estadilla, General Manager. Shakey's Iriga, care of Well Rasco, Branch Manager. All-in-One Convenience Store, Grocery and Payment Center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Noel Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Eagle June Rivina, Regional Vice Governor, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, Bicol Eagles Region. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Second floor, SLT Building, San Roque and Barangay San Francisco, Iriga City. And Seps Food House beside Gaysan Mall, San Roque, Iriga City, care of Jenaline Olea. Palarong Bicol Special Coverage. Palarong Bicol 2024 Special Coverage. Alright, magatugang yaw na kita sa edawang ornada kan sa tuyang special coverage kan Palarong Bicol 2024. Nasa linya ng udyan sa oras na alas 4:05 nin pagkahapon. Iyaon sa linya si Karondang Glenda Biaris. Glenn, go ahead please, go ahead. Okay, salamat. Salamat. Agad maribukon pa nakadigdi sa location. Katatapos lang siya kaining opening program, ining opening salvo. Grabe, masunor sinagin pagdukoon kanipong Palarong Bicol 2024. Aros mo niyan kadakla nagpapapicture na lang sa stage, gabos na mga delegate, gabos na mga atleta, iba't ibang kolor at ito yan nahihiling, may pula, may blue, come again? Yes, go ahead, Tabi Glenn. Go ahead. Sige lang. Go. Okay. So, yaon, kakatapos na programa, halos sabay-sabay na nagluluwas din pong mga yaw digdi sa ibalong sentrum. Maharapan talaga digdi sa laog. Palibas sa kadakol din tao, panong-pano nin tao. Hi sir, good morning. Good luck, Iriga Division. Mga nananabatan niya sa Dandaw. Si Mayor. Hello, Mayor Rex. Minsay na lang po sa mga atleta kanina. Jack, sa mga atletang Irigenyo, show our work, show our best, and our character also, our virtue na hindi basta nagpapatao. Go! Yes. Good luck, Iriga. So yan po si Mayor Rex. Napanan niya to nin dikit na mensahe. Paluwas na siya pero may aktibidad pa kaya at siyan po pagkabangi Mayor's Night. Kadako kan mga maarapindir kayan. And syempre, ang Iriga City Division, supportado yan kan lokal na gobyerno kan Iriga. Kaya halos yaw nga ni kapos. Ang mga department head, dito sa venue, pagpabati ni suporta sa delegasyon o mga delegates kan Iriga. So good luck sa Indo. Iba't man magpuli ka mo ng mga medalya, mga tropeyo sa siyudad kan Iriga. So yan ang sitwasyon sa digdi sa location. Iba rin niya to si Eman. Kung narin natapos, saka kami nagtahirilingan, palibas sa kadakol sa digdi sa laog. So sa kunyan, garo dikit na hingalo, and formal na pagpuon kan mga kawat sa aga. Ngunyan na
mahuringalo muna tinda, and then at sinabagi may okasyon, and sa aga, barak-bakan na, grabe na, ang mga naghahanap ng mga kawat, na enterong pinagtawan preparasyon kan mga atleta, hali po sa Manlaynlay na division, pressing division, igdi po sa loob sa Kabikulan. So yan, ang sa tuya po informasyon, and thank you very much sa tuya po mga sponsors, o sa tuyang major sponsor, si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, yaong digdi, sa pagtao pong seguridad, kan sa iya pong mga kabuhan, kan PRO5, sa Manlaynlay pong playing venues, mga billeting centers, kan Palarong Bicol 2024. Gikan sa location, kaibanan sa Eman, ini po si Glenda Capalos Biaris para po sa Palarong Bicol 2024. Palarong Bicol 2024 Special Coverage. Yes, salamat Tabi Glenn and Eman Lumapag. Direktamente haliduman mga tugang sa Legazpi City, Albay. Ang samuyang special live coverage kan Palarong Bicol 2024. Abado tayong garuyawan man sa linya si Eman. Gwajan po mga tugang ang opening salvo kan Palarong Bicol. Kunain sa aga masarabatanan kanya-kanyang events. Ali sa Manila School Division kan interong Kabikulan. Siguro alat-latong tapan iba pang report or exit report, observation report ni Eman mantang yaon dyan sa Legazpi. Magayon ang kamugtakan kan panahon digdi sa Rinconada, siring man dyan sa Legazpi. Maski maarasahas, talagang yaon ang partisipasyon kan mga LGU, yaman ang mga officials kan DepEd, and siring man na ang mga miyembros kan media. Abada mga tugang ta resibihon ta ang report ni karondang Eman Lumapag halisa sa iyang kinakamugtakan. Aberdaw o yan si Eman. Palarong Bicol 2024 Special Coverage. Alright, go ahead, Dabi, Eman. Apo. Okay, si Ma'am Jinky Villarreal Yaw Tigli and si iba pang mga city supervisor dyan sa Iriga. Tigahanap ko si Sir Danilo, bako na pala si Sir Danilo. Si Sir Danilo Despi, yaw na digdi sa Legazpi. Si Dr. Manny Di Guzman and Schools Division Superintendent kan Iriga. Kuya siya kakatapos pa lang kaya kaining opening ceremony. Yaon digdi sa Ibalong Centrum for Recreation. And itong delegation gikan sa syudad kan Iriga, masikad na sinta duman sa syudad kan Ligaw tabi karot ang Kuya siya. Minhuli sa tapos naman itong opening. Ito kaya so sa indang billeting centers o billeting school ang Depet Iriga yaon duman sa Ligaw. And kung mahihiling ta, magayon ang kulang o reforme kan Iriga Aplik minuli sa mga naka-asimda, mga ito bagang light orange na maray, yan bagaan na kulay talaga kan Iriga delegation pag abot sa DepEd. Itong tangerine yan. Tangerine ang abot kayan. So, masikad na sinda pero itong mga officials, as in mga officiating officials kan nasambita na palaro, yaon po sinda di sa venue para sa solidarity meeting. Tadi karandang kuya siya. Ang solidarity meeting, iyo yan so kung baga maurulay-ulay sa mga officiating officials, kung ano sa mga big papautob na mga guidelines at mga reglamentos, tinda sa mga ngenot kung baga kabali na duman sa mga coaches para po sabi digdi sa halos tarong simana na regional palaro. Ini in preparation man para po sa padangadang na palarong pambansa nagigibuhon man duman sa probinsya kan Cebu sabi karondang Kuya siya. So
Diyan, digdi sa location, digdi sa ground, ara mo kaya ining ibalong sentrum for recreation, duwang ano ini, garo second floor, and digdi sa ground, yaon na itong mga officials, di malaki siguro mga nasa Sanggatos na lang, pali po ini sa Mandaylay na probinsya sa Bicol Region, and tinitipon naman so man iba-ibang kawat. Kubago na dabugta sa Mandaylay na mensahe kan mga top brases sa lindong kan Departamento kan Edukasyon o Baranggayo sa mensahe po kan katuyang Regional Director DepEd Bicol Gilbert Cadsad. And update karon dang puyat siya an sarong party list na nag-attend di nagtaon ng premyo duman sa Best in Yale. Siyempre, kung nahiling mo tabi karon dang kuya sa magayon talaga itong pampatukan Sorsogon City. Yan. Oo, magayon, malinaw, asin talagang makusog. Aro mo kaya sarap palan yan sa technique, dapat kaloy pa, pinagpapraktisan na takasayang kan premyo. Pwede nang pang-snack sa mga atleta. Gurano man, karon dang Eman, gurano man na itaw kan sarong party list dyan. Ha? Just 1,000 pesos, Wow. 10,000 pesos karon daw kuya siya. Pwede na to sa pwede na to sa pang-snack sa aga. Oo. Mga atleta. Pwede na yan sa aga na pampabaskugan mga vitamins kan atletas. Iyo mananggad na an kadaklan kaya sa mga nagyel itong common na yel bagay itong Makurao tapos may isa sa ulo Sorsogon City pero sinabayan kan tuktok kan banda. And ito nga itong Naga Division, garo na ni Babaw man sa Pinaylininda, itong Naga na tugtog. Pero dahil pinalad, garo na din ko kaya bagong sabay-sabay. Ang pinalad mo niyan, itong Sorsogon City. And pero pa lang yan sa mga sa mga inawardan. Sa aga mapuon pa lang itong events, as in main events, kan mga pakawat, and piglala umanta na kadakol pa kan mga posibleng mangyari kung si Isay na magcha-champion isa palarong Bicol 2024 abangan ta po yan para sa awarding nagigibuhon sa Mayo 4 na gigibuhon man po karandang kuya siya digdi mismo sa ibalong Sentrum for Recreation digdi sa Ciudad Canligasi. Gustong sabihin, man, kung gustong sabihin, aral daw, mabuil ta ka mo dyan ni karondang Glenda. Yes, sabi karon dang kuyat siya. And sa aga nga nagpapod nin regional press conference ang DepEd Bicol, mga updates sa na dyan, ini kayang nyo, kan magatindira ko nin regional press conference kan DepEd kan sarong simana, ang sabi duman sa Bicol University ground. Pero nabago ninhuli sa Rosa pigkonsiderar nindaan na sobrang init kan panahon lalong tunaan na high heat index na pigpaluwas kan pag-asa. Kadakol pa kan na pwede sir na mabago lalong-lalo na sa awarding. Saan sabi sa morning by May 4 itong awarding, pero pwede daang mangyari yan na hapon nang mangyari ninhuli sa kung igwa pang mga kawat na pwede sir i-adjust ninhuli nga sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pero ining opening magayon ninhuli sa may atop ining ibalong Sentrum for Recreation and may aircon and may mga electric fan, may mga parapag sa gilid. Kaya talagang daiman masyadong mainitan ng mga atleta. And itong iba nga ninhuli sa mainit na panahon, pero naggibo naman sila din uniforme na manipis lang, saka mga nakasando lang. Dati kaya baga kung minsan na pag mga araw kaning palaro, mga naka-jacket. Pero bigyan mga nakikiling ko, pero mga mga nakasando and mga naka-sleeveless. Ang tulot man kan mga babae tadi. Paano itong, kayan, karondang Eman, paano itong mga track and field na labanan? Siyempre, outdoor yan. So, ano yan, gigibon sa amin na pagkaaga or sa banda hapon para makaiwas sa init? Iyo, tama ka karamdam po yan sa track and field. Karo yan sa mga garo medyo delikadong kawat pag abot mo niya na mainit ang panahon. Pero ang sabi ni Ma'am May Flor Jumamilaan na Regional Information Officer kan DepEd, ang track and field pala gigibuhon early in the morning o kaya sa hapon na mga alas 6 o alas 5 alas 6 araw kayan na bako nang guranong mainit ang kamuktakan kan panahon sabi karon ta kuya siya. Yes, tama yan. Yung mananggad na dapat protektahan tan mga atletas tatibad man nagpipili kita nin baga madadarata duman sa Cebu, ito pala nagkarulo pay na dahil sa init.
Iyong mananggad na. Kaya apura kaya importante man na marayaan inom mo na tubig. Kaya igwadik ding mga mga water boy, mga water girl, may kanya-kanyang chaperone na kaiba. At mga atleta, may mga nahiling akong mga naka-container na blue, may darat-darat inom na tubig. Siguro na. And certo na yan man ang mangyayari atin ang mga senaryo sa manlaylay na sports event. Linuli nga ni sa kamuktakan, mainit na kamuktakan ka na sa tuyang panahon. And ang playing venue sa Karandang Kuyat sa Kanmanlaylay na Kawa, tuluyan, may yaon sa tabako, may yaon sa ginubatan, asin may yaon mandigdig sa Legazpi City. May iba-iba yan, kaya kung halimbawa ang Philippine Centers kan iriga, yaon sa Ligao City. So sa aga, kung halimbawa ang track and field, yaon sa Bio, so mga yaon sa Ligao na ilalaban sa Bio, mapasiring sinda. Pero mayo man problema, sabi man ni Sir Noel Panga, may may shuttle bus at iriga kung sain susundoon, tapos hahalaton hanggang matapos ang event. Tama-tama, iyukutan na nihapot ko sa imo dahil nakaantabay ang Rinconada area dahil sa kumbaga iyumananan sa tuyang baga pinag-aabangan mga taga-iriga na gustong sabihin sa agan pinakang bakbakan kan gabos ng mga atleta. So naisabi mo na kung ano ang events na yaon sa Tabaco or sa Legazpi, madumanan mga taga-iriga na yaon nakabilit sa Partikan, Ligao City. Iyo mananggad, tama ka dyan Kuya Cha, and updated man kita. Siguro time to time, blow by blow, may papabuta sa tuyang mga parantabay na resulta kan mga events official as in unofficial results kan mga events. Ninhulita may mga media center man na nakadesignar sa tulong akong baga location digdi sa siyudad sa Legazpi, dyan sa Ginubatan, asin duman sa Ligao, asin duman pa sa Tabaco palan. May mga media center man na nakaantapay na kung ang result, kung may medyang maghapot ng resulta, ora-ora da itataw po duman sa nasambita na media center para sa karaman kan sa tuyong mga parantabay. Para sa mga taga-media, ang Karandang Eman, media center yan. So, pwede man dyan sa mga rayong taga-media na magtururog dyan. Maganda Kuya Cha. Gustong sabihin ko, itong mga media centers, di ba dyan makukuha ang mga results. So, si mga harayong mga taga-media, pwede man dyan na magturog. Halimbawa, ngunyan, maturog na para preparasyon sa aga. Negative yan, sabi Karandang Kuya Cha. Minuli na sabi so kan media spokesperson kan David Bicol, sabi ni Ma'am May Flor Jumamil, ang mga media center gagamiton lang bilang pamparetouch sa mga babaeng media. So mga babaeng media na nagko-cover, pwede naman magpropulpo sa media center, pwedeng magkapi-kapi, may snakan man, and siyempre nga itong result kan ibang pakawat, pwedeng maghalat kan resulta. Pero negative kan pagturok sa Karandang. Bawal. Oo. At kung minsan baga sa sobrang init, grabe man ang mga personal necessities kan mga kababaihan, lalo na pag magagayon ang mga pagkapormada kan make-up, maritats. Iyo man ang ganda. Kaya si Ate Glenn sa filming igwang polvo. Pwede yan. Basta mga midyang babae, pwede yan magpulpo sa mga media. Garo na api man dyan si mga midyang lalaki. Ay, iyo, kadaklan kan mga nailigod-igdi. O dapat siguro, magdara ka na lang ning doyan. Iyo man ang gad. Apera kayan, may accreditation ID man na bigtaw ang DepEd para po sa mga media. And marahay sa RPN, ang kagayunan sa Gabos po na nagko-cover gikan dyan sa RPN DZKI, may accreditation ID digdi sa regional palaro, kaya time to time talagang may papaabot sa tuyang mga parantabay ang kaganapan at ang mga development digdi po sa nangyayaring palarong Bicol 2024, Kuya Cha. Saka kita lang siguro ang nagko-cover din ng live and diretso hanggang matapos ang istasyon kan sa tuyang RPN Iriga. Garo na putol ka Karandang Eman. So para sa karaman kan mga nagantabay, mga tugang, kami po
Iyaon ka mo nagantabay sa coverage sa opening salvo kan Palarong Bicol 2024. Naputol ka karundang Eman. Go ahead, Tabi. Please come back. Please come back karundang Eman. Okay. Yaon, kataid ko na si Ate Glenda and yaon kami din sa standby Pawan Giraray, dinuli po sa nangyayaring solidarity meeting sa officiating officials. And kagayunan pa lang dyan sa Iriga, nagpadigdi mismo si Mayor Rex Oliva. Kasi bago kanina nagtaunin na liit namin sahi, sabi karon kang kuya sa and saka si Vice. Kapalik na si magayon na fully support ang LGU Iriga sa nangyayaring Palarong Bicol 2024. Daing pamirindal. So, Daing pamirindal sa mga doong taga-irigang nagko-cover. Ay, so sabi mo pala, karondang kuya sa, kita lang ang media sa Rinconada na nagkukondukta kasi nagsasagibo ng special coverage. Yan. Digdi sa Palarong Bicol 2024. Kaya mapaladaan sa tuyang mga parahinanyok dyan sa RT and DGKI Iriga na tatawanin na freedom update, lalong-lalo na sa mga kaganapan sa pakawat sa Nadepit Bicol sa mga atleta nga Bicolano sa di karonda nga kuya siya. Yes, live na live kita sa tuyang FB page, YouTube channel, on air, online, live kita, pati ang stage kan Ligas Pinayan. Iyo mananggad. So, yan na muna tabi karonda kuya sa dahil ko pamahiling si Sir Manny de Guzman, ang Schools Division Superintendent Kasulida. Siguro yaon sa enotan, sibot ang mga Schools Division Superintendent para po sa meeting sa mga officiating officials. Kaibanan si karon kang Glenda Capales Diaris, hindi man po si Eman lumapag para po sa nagpapadagos na Palarong Bicol 2024. Back to you po. Palarong Bicol 2024 Special Coverage. Alright, yan po ang sa tuyang mga pag-iriba naman direktamente hali sa Legazpi City. Eman Lumapag, thank you. Kay Glenda Biaris. Ayan, ang sa tuyang mga reports. Poon ka sa bagong alas 2 nin pagkahapon kay ban si karondang Philip Baracena sa Angkor. And ngudyan kita nagkairibahan. Sundo kitang alas 6 kung igwapa manin baga itatapok na baga informasyon bareta dyan nakaganapan. Sa tuya po yan nariresibihon. Katuwantaan sa tuyang nasa engineering department sa pamamayo po yan kan sa tuyang chief engineer, Engineer Abilin Dontoralio. And of course, yan duman sa transmitter site, si Bert, na nakang tabay man duman permi, abang nagkakapi-kapi. And syempre pa digdi man sa studio sa satuyang front desk, yan man dyan si Jimmy Boy Guanzon. Of course, sa pangaran ni Ma'am Kyla Ray Angelica Ligacion. Ang samuya pong special live coverage kan Palarong Bicol 2024, samuya pong dinadara po yan sa Karahayan Boat kan samuya mga major and minor sponsors. And kami nagpapasalamat sa liwat nindong pagtitiwala na pag-abot sa mga live coverage, mga events na hararayo. Salamat man sa indong padagos nindong pagtitiwala sa RPN. Ulit talagang tinutupad po ang pangako na yan na darahon sa Indo sa satuyang mga kababayan ang lahat o gabos na kaganapan kan anuman na events na satuyang pinapangakong i-cover. Ayan ha. So oras niya tungod yan 26 minutos na makalis ang alas 4 nin pagkahapon. Sa mga nagaantabay na naghahanap kan ballroom fiesta, medyo daingunan nito nadadangog nin diretsoan sa tuyang pabaylita. Tinawantanin kuyan pagkakataon an live special coverage kan Palarong Bicol 2024. So sa oras na ni engineer, igwapa kita no, igwapa. Sige. Mabelta kami mga tugang sa oras na 27 minutos makalisan alas 4. Mabelta kami sa iba pa niyamong mga reports sa musika, makalis lang tabi ang magkabirang pagramdo. Palarong Bicol Special Coverage.
Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. Mrs. Petronila Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City, for safe travel, protection, and guidance. And for the souls in purgatory, from Jesus and Mary Celebrado and family, San Isidro Fox of San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur, Pura Malate Rimpillo, Doña Leonila Street, San Juan, Iriga City, Fe, Cadoran de la Rama, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, Lisa Guevara Online Booking and Accounting, Taday family of San Nicolas, Iriga City, Mr. and Mrs. Abelardo Tiham and family, San Diego, California, USA, Police Major and Mrs. Margareto Manaog and family, Mr. Roberto and Barangay Kagawad Honorable Merly Cabanes and family, Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Hubert N. Salcedo and family, and me, Gina I. Muranya, Madonna del Parto Bachiller and family, San Juan, Nabua, Camarines Sur. For the souls of Raimonda and Serapion, prayers from Longasa family, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City, to our valued supporters and sponsors. May the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabua, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabua, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado nasa tamang standards. Asin safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa kununyan. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested
Hatid ang cotton and poly cotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Palarong Bicol Special Coverage. Palarong Bicol 2024 Special Coverage. Yes, salamat Tabi Engineer. 36 minutos na makalihis an alas 4 din pagkahapon. Pabutan taon na nin happy birthday kaya Police Major Romeo Kimayong, retired Police Major. Nagbe-birthday ngundian ang pagka-aldaw dyan sa Baguio City. Of course, good afternoon man kay Vanji. Ayan, kay Vanji Kimayong, ang esposa from Balatan, Kamsurian. And of course, yan man dyan si Gina Sisno Ablon Basquinias. Good afternoon sa lahat ng family ni Police Major Retired Romy Kimayong and kay Vanji Kimayong. Happy birthday! And mabuhay po kayo. And pabutan tama nin maugmang pagantabay si Minik Enrile. Yan, siguro akin ni amigang yan dyan sa Atubangan. Si Doms. Maray na hapon sa Indo dyan, Doms. Kay Minik and Ronila Francis H. Lonila. And kay
Lenny Fortuna Samaniego. Good afternoon sa inyong lahat. And thank you for watching. Sa lahat ng mga naka-antabay ngunyan sa Facebook page kan RPN and YouTube channel, nag-antabay ka mo digdi sa Ballroom Fiesta special coverage kan Palarong Bicol 2024. Kaya de panindo na dadangog itong mga tugtugan, uli kan tinatawan niya to nin oras an special coverage live kan sa tuyang duwang ipinadara duman sa Legazpi City, si Eman and Glenda Biaris, Eman Lumapag, of course. And syempre pa, liwat kami nagpapasalamat sa mga delegados kan Rinconada, lalong-lalo na digdi sa siyudad din Iriga, na yan man ang support kan LGU Iriga. Yan naman si Mayor Rex Cuba Oliva, yan man si Vice Mayor Edsel Di Maiwat. And magkapira mga miyembros kan sangguni ang panglungsod. Good luck sa mga delegado kan siyudad din Iriga. Sana magpuli ka mo nin kadakol na medalya. And sa mga parantabay taman, digdi lang po parati kamong magantabay sa indong istasyon RPN DCKI para sa update kan mga pangyayari sa mga results sa manlanlain na events na gigibon nudma. Para permi ka mong makadangugan tibad si mga akin na nindoan naggagana, di at least digdi nindo yan may inot na madadangog sa RPN DZKI. Yan. Yan man sa posibleng pangyayari sa paagikan mga sponsors kaining na coverage tangini. Yan ha, nagiging posible ang special coverage dahil kan sa indong pagtitiwala sa mga sponsors kan RPN DZKI. And siyempre pa sa katabangan yan kan perming alert and active na nasa engineering sa pamamayo ni Chief Engineer Abelindo Doralio. Kung mayo man yung transmitter magbugan na yan, maamaga mong coverage. Kaya turuang-tuwang yan. Kung mayo man kamong mga sponsors, paano man kamong makakadyan sa Legazpi? So, araw po ang kayan. Ano? Yan po ang buhay radyo. Turuang-tuwang lang po yan. So, dahil dyan ki napapaurog, dahil dyan ki nakakalamang, dahil dyan ki nauurihan. Yan, pantay-pantay lang yan. Apir na lang kung magwarak man nin biyaya, di medyo susuro-sobra na iwarak man sa pag-iriba, di perti baga. Di ba? Totoo yan. Arog lang ang kaya. Di ba ka nakakaluwas-luwas dyan na pagka nagbulos ang biyaya, ayan pigasabi ni Father Dan, maghiras ngaya kamo. Di wow. Di ba? Ibaga, arugang kaanta, nganing puro maugma. Siram sana. Pero, aga daw paramihan tras na day pakitanin report. Diba nagpa-pack up na itong dua. Habang pigalat-alatan sa idang finale or report pang exit, ngunya na aldaw lang. So, tawan-tawan na kamunin pampaga ng musika. Ali man sa programa. Sa indong ballroom fiesta, tanganing gabos ganahan ganado. Habang nagiinom-inom ka mo nin mainit na kape, itong iba nagmimerienda nin pansit bato na may sinapot. Aniba man, nagkakakanin ginatan. Yan. Habang kamuyawan dyan sa indong kinakamugtakan, pwede ka mong magdago na kayo ng mga perting mga musika.
kan sa indong programa, ha? Ayan, ana punta daw. Ay, tugtugi daw tabi mo. Oh, yan na. Alright. Banat na ka mo mga paday. Mr. and Mrs. O yan na, si sa indong pigpapraktisan. Tabing malumlum na sa tuyang kapalibutan sa ringkunada. O yan na. Sige. Ating! May na magbaili na kita! Cha-cha-cha! Ayos ay! Garuman sa na fiesta! Si Kuya Cha, Radyo Ronda. Ayos ay! Si Ramsana. Lola! Kabitan na si Lolo, tamachat-cha na! Boom! Boom! Uy, may natamagbaylig kita! Ito ang Radyo Ronda. Fiesta na naman! Kuya Cha, sa Polyalong Pista. Go, masira mo ng tugtog. May na, magbailin na kita. Ayos ay! Garuman sa na fiesta!
Kun. Si Ramsana. Kuya Cha, sa Poyalong Pista. Ayos ay, garo man sa na fiesta. Radyo Randa, iba ka. Go, masira mo ng tugtog. Mana, magbailin na kita. Uy, naman si paborito ko.
Si Ramsana. Yes, 5 minutos antes mag-alas 5. Pabutan natin ang maligayang pagbati. Si April Buen Consejo. Good afternoon, April. Buen Consejo. Ayan, may tawag kita direktamente hali duman sa Legazpi sa Satuya baga pag-iriba aberdaw ta resibyon ta an report hali duman sa Satuya pag-iriba duman sa Legazpi City. Palarong Bicol 2024 Special Coverage. Good afternoon, Liwat. Please come in, Legazpi. Salamat sa karondang kuyat sa location yon paman ako digbigraray sa Millennium Center akan Ibalong Sentrum for Recreation. Sorry, baman pala nito. Kung sa nangyayari pa manggiraray solidarity meeting kan mga officiating officials para sa regional palaro. And makakaulay tangon yan si Sir Francisco Dexter o si Son. Siya naghampang ka nagkaigwang regional press con ng DepEd and makakaulay taliwat siya ngunyan na siya po ang Assistant Regional Sports Officer kan DepEd Bicol. Aram mo kasi sir kung kumusta na nagpapadagos na larong Bicol 2024. Sir Dexter, maray na pagkahapon, lad kita sa RPN-DCKI sa Syudad Jan Iriga. Ansa mo yung anchorman, sabi na obra. Maray na hapon, sir. Maray na hapon po sa Gabos, para sa inyo mga paraan tabay. Apo. Sir, kumusta po ang pagbubukas ka na palarong Bicol 2024? Ano sa mga tiga-antisiparan pa kan mga atleta ng Bicolano ngunyan pong regional sports meet? Ngunyan po, katatapos lang ang opening program, nahiling naman do, magayunon, matiwasay, everything in order, according to plan. Ang plano mo yun po, matapos ki alas 4, eksakto alas 4, wala na ginagusan, talagang tapos po kami Gabos. Sa ngunyan, pigkukondisir ni po sa ang solidarity meeting, ini po ang pagkakasurundo
asin pag-uuruyonan kang gabos ng mga coaches, asin ng officiating officials, para sa maabot po na karawat sa aga, dahil ang mga question din ang mga protesta as much as possible. Inyo po. Sir Dexter, mga sana hiling ko subago garo na puno talaga ining place po ka na pagbukas kan na opening kan palaro. Mga nasa tira daw sir, gabos-gabos, so total na yaon po digdi subago. Ang estimate ni po sa mga atleta, so yaon po mga delegasyon, maabot mga 5,000. Dahil na po ito mababa sa 5,000, kung nailing sa po digdi, kung live na lang mahiling, talagang panuunod po kani. So aircon, halos tayo nagkikaya naman. Pero sa ngunyan, okay naman po siya. Nakabalik naman siya sa maray-maray na ipasyon ang temperatura. Iyo daw nga ni Arog kayan tabi karandang kuyat siya. Subago garo day ako ininitan. Kalibot kaya siyang aircon ining Ibalong Centrum for Recreation. Anyway, tabi sir, sisay sa mga top brasses, sa mga aralang kaon official na naging bisita po ngunyan sa opening. Nakulod po kita mga bisita ngunyan na opening. Yaon po sa mga sina Governor Pua, Vice Governor, sina Mayor Oliva, yaon po ka boss. Nakulod po mga mayor po sa mga mayor ng Ligaw, asin magpagdiri pa mga taga-Sorsogon, Masbate, naka-representan po gapos na probinsya, mga syudad sa bilog na Bicolandia. Iyo po. Para po duman sa tuyang mga parantabay, ano pa sir, so expecta sa mga masunod na aldaw na mga kaganapan po sa palaro? Sa aga po, yun na po ang formal na labanan sa mga atleta. So dito po mahiling sisay talaga ang mata sa gabos sa mga karawat. Ang mata po yun na po ang marepresentar kang Bicol, patiring po duman sa palarong pangbansa. Padagos kung nga pong bigkataram ini. Nasa ngunyan, laban-laban kita sa gabos ng mga division offices kang DepEd. Pero at the end of the day, pagkatapos po kang palarong Bicol, tarong team na sa nakita, 1 Bicol, 1 team para sa panglimang pwesto sa palarong pambansa. Yung mananggada, tama ka dyan na tabi sir. Kung baga tabi karundang kuyat siya, ining nga palarong Bicol, kung baga in preparation para po sa gigido na palarong pambansa, kung ako napapasala, duman sa Cebu. Anyway sir, kumusta ang monitoring sa mga billeting centers ng mga atleta po? So far, wala man po kami na re-receive na complaint sa mga building centers, sa mga building school. Kasi just like last year po, mayo man kami nare-receive mga reklamo. Kaya ngani po, nagkaigong repeat. Nasabi ko ngani repeat. Kung yata, last year kami po mirare ang nag-host sa palarong Bicol Minos. Pero co-hosted po ini kung Ligaw City, Tabaco City, at igwa man po ng mga nilibatan ang baseball. Sige. Karundang kuya siya, baka may hapot sa tabi kay Sir Francisco Dexter Season. Sir, good afternoon. Si Cha po ini. Sir, para sa karaman kan sa tuyang mga parantabay, paano po sir pipilion an sa tuyang ilalaban sa palarong pambansa? Ano po yan? Duman kita makuha sa magiging overall champion or duman sa mga division na nag-excel ng first or gold na mga medalya? Ang sistema po kaini kung palarong pangbansa, may kaya po kitang individual sports. Ini po mga individual sports, so mga nag-champion, iyon na po ang kukuhanon ta regardless kung sa'yo hali na division. Pero ini po na team sports, may iyo po abigaan na winner takes all. Kasi pinapromote niyo po ang sports club sa mga eskwelahan. Ibig sabihin, kung sisay po ang mangganang division, sarong eskwelahan man lang po ang bagali, ang kayan, iyon na po ang mga representar ng Bicol. Araw po basketball, volleyball, football, baseball, football, futsal. Ini po ang mga team sports na taranta. Dapat sarong eskwelahan, sarong division, pasiring naman sa national. Kako lang po yan sa Bicol, kundi sa bilog po na Pilipinas yan. Ay, okay sir. Gustong sabihin po sir, kung hali sa Bicol, naggana ang Sorsogonin alimbawa lang po nangganan Sorsogonin highest point of gold or overall champion, alagadan Iriga City, igwaman digdiki mga alimbawa sa individual na events, may mga urag-uragon man na taga-Iriga. Ano yan sir? Makakaiba man duman sa Cebu? Ano po kayo ni Otrong ko? Ang individual sports po, ano niya kayo arnis, tennis, badminton, table tennis, wushu. Yan po ang pinapunta na individual sports. Ibig sabihin, ano nagkakawat, solo or dua. Yes, sir. So,
yan po, pag nanggana, sila na po ma-representar regardless kung anong division, regardless kung anong Yes, ilahan. sir. Okay. Sa nanggana, sindana. Suma-champion lang po. Suma-champion po. Suma-champion. Sumalanggana natin, suma-champion dyan. So, champion naman sa mga team sports, hindi naman po ang ma-representar kan Bicol Region, pasiri sa pangbansa. Pero iyo po po ang team sports, kaya dapat halo lang sila sa tarong istilahan, tarong division. Kaya sa ngunyan pong palarong Bicol, ang mga team sports na yan, volleyball, basketball, softball, ang mga player po dyan, halo lang sa tarong istilahan. Okay, malinaw na po sir. Malinaw na po sir para klarado kita. Salamat sir sa imong magayonon pong paglarar ka sa imong simbag. Eman. May hakot ko tabi Kuya Cha. May sports ba kita sir na panibagong law pa lang, kumbaga bagong sports na may dudugang sa palarong Bicol? Actually, dahil mabutan may dudugang kasi sa national po, pattern kita. So dati ang except, igwa pong date sa pagbabago, dati na pong itang nagkakawat kay dance sport. Pero ang dance sport ko yan, haloy na yan digdi, haloy ka ng tigigibo, na iyo po ang special event natin. Ibig sabihin, ang medal ka yan, dahil man po pagka-count natin. Ngunyan, regular sports na siya pigapon, kaya kabali na ang medal niya. Opo. Sir, kang nagtalikod na taon, pampilang Bicol sa palarong pambansa? Pang-siyam. Okay, ngunyan, mga na, kung baga, sir, aim rank? Ang pinaka-aim ka po talaga, hindi po, posible naman po yan. Kasi, nakapako na po yan, ang NCR, you cannot know ba yung NCR? Nakulang sir? Yes, NCR, Calabarzon, West Calabarzon, yung Region 7, yung Iloilo, West Visayas. So, yan po, dahil na yan, yung Mindanao. So, ang pinaka-aim lang po, sana, pinaka-pangarap ang pinaka-best na makukuha talaga ang Bicol, realistic lang po kita is 5. Pero dapat 5 pababa po yan. Pero 5 pataas, pero po kita ka nag-urotikan. Pero ang sabi karon lang Kuya Chan ni Sir Dexter, Region 5 aiming for 5. Yes, para sa 5 and 5. Kasi sabi nga ni Sir Dexter, kung ma-aim kita sa number 3 or 4, garo kita nagpapakamatay na kayan. Uyo mananggad. Oo, arop man lang yan, garo iriga man lang yan Kuya Chan. Sinadit na division, kung baga, medyo duman siya sa medyo may mga darakulang division kaya. Pero di man sa Pilipinas, sabi nga ni Kayan, Arugan Calabarzon, dakulang region yan. So, garing posible, ninulit ang matitibay sa mga parapkawat. Kaya sabi ni Sir, Region 5, aiming for number 5. Anyway, sabi Sir, tawad ta kanin pagkakataon, minsahe duman sa mga magurang na nagaantabay po ngunyan, na yaon digdian sa mga mga athletes. Go ahead po. Pagkabos po na bagurang na taga-antabay sa inyong radio station, maamot min na ipanghajiman po ninyo na maging safe, papusanaan sa inyong mga akit, kundi ang bilog na delegasyon, ang gabos na delegasyon sa Bicol bilang Bicolano, bilang po pagkasararo ng Satuyang Region. Okay. Thank you so much, sabi Sir. Okay. Si Sir Francisco Dexter o si Son, sabi karon lang Kuya Cha, siya ang Assistant Regional Sports Officer kan Departamento kan Edukasyon digdi sa Bicol, nakaulay ta. Actually, pag sainan mga event sports, yaon sir, minahiling ko si Sir Dexter, kaya nakiulay kita kung pwedeng makaulay sa program. Tugot man siya, approachable and Assistant Division Officer kan DepEd Bicol. So, yan na nga ni, in preparasyon ining palarong Bicol para sa padangadang na palarong pambansa mo niyan sabi nga taon 2024. Yes. Gigandigdi sa location para sa nagpapadagos na palarong Bicol, dahil pa man nababawasan ining mga officiating officials na yaon digdi sa kuyang atubangan, pero aratsan lang matirigwasan ini mapasiring na ang mga opisyales kan lokal na gobyerno duman sa Legazpi Convention Center na magkakaigwanin Mayor's Night. So yan, gigandigdi sa location sa probinsya Canalbay para sa nagpapadagos na palarong Bicol. Si Eman Lumapag, reporting. Palarong Bicol 2024 Special Coverage. Alright, salamat tabi karondang Eman Lumapag direktamente haliduman sa Legazpi City, Albay para sa pagpapadagos kan sa muyang special live coverage kan Palarong Bicol 2024. Thank you very much Eman Lumapag. And pag-igwa pa ka mo dyan, mga bareta, antes ka mo magpuli,
antes sakay sa tren, o di pwede pa nindong ilawgyan sa lawgan sa tuyang programa, ano? Nganing makapahingalo ka mo and makapag-snacks dyan sa indong kinakamugtakan. Aram ko na dyan, di ka mo pababayaan dyan and malumlum naman ang kapalibutan, aircon pa ang sa indong kinakamugtakan, di sabi nga ni Kayan, di wow. Di wow. O yan, ha? Kaya ingat-ingat lang tabi and ansamuyang pagpapangadji sa gabos ng mga atletas, sa gabos ng mga officials, delegates, kaan palarong Bicol 2024 na sana makaproduce kita nin magkaigwa nin rank number 5 sa overall palarong pambansa at garuman sa nakita kayan nagtapwan, di ba? Garuman sa nakita nagtapwan kayan. Abot ang daw nin magayagayang pagantabay man si Glenn Liles, si Juliet Saliente Giorgio. Igwapa kita dyan, Engineer, ano? Alright. Bago kita magbalik sa tuyang tugtugan, mabulta kami sa iba pa nyatong mga informasyon o mga musika, makalis lang tabian sa tuyang dagdag pang mga pagirumdom. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labatan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labatan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam
ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic, number 1 ko ta. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumaas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care! You care? We care. Kidney Care. Ang special coverage kan Palarong Bicol 2024 ang hatod sa Indo kan samuyang major sponsor Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director, PRO5. Siringman, bot nyamong pasalamatan, si Marieta A. Nacario, PPO4, Population Office, Irigas City, Zone 2, Santa Cruz, Irigas City, Retired Philippine Air Force, Major Audi Jose de Villa, Zone 2, San Jose, Irigas City, Irene Balse de Villa, Vensons, Camarines Norte. Bot nyamong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa gigibon nyamong live coverage kan Palarong Bicol 2024. Jujiel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, Mrs. Maria Nenita Buelva, Padirayon, and Family, Zone 1, San Vicente Sur, Irigas City, Pit Stop Gas Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Artemio S. Cortez Jr., Santa Cruz, Irigas City, Divilla Store and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City, Lito B. Valle and LB Valle Copra and Coconut Buying, San Francisco, Irigas City, Mrs. Gloria de Villa, Santa Rosa, Laguna, Christopher Largo, number 278, Governor Crisine Street, San Francisco, Irigas City, Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Batoca, Camarines Sur, Mr. Jerry Navarez, Land Transportation Officer, Ligao City, Albay, Honorable Vincent Noel Nagrampa, Punong Barangay, San Vicente Sur, Irigas City, sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalo, An Manhemento kan RPN DZKI Radyo Ronda, Iriga, nagpapasalamat kan mga minasunod na sponsors sa gigibuhon na special coverage kan Palarong Bicol 2024. Naed Berinia 531-560, Zone 5, Fatima Salvacion, Irigas City, Queenie Toriano Hapa and Family, San Miguel, Irigas City, Michelle B. De Los Santos, Imos, Cavite, Mr. Romy Parco and Susan Ramirez, Pili, Camarines Sur, Miss Trina Chanel Vargas, San Juan, Magarao, Camarines Sur, Mr. Epifanio M. Bueno Jr., Caledonia Street, San Nicolas, Irigas City, Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Bato, Camarines Sur, Mrs. Natividad L. Tuyay, San Vicente Sur, Irigas City, Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha Martinez and Family, San Nicolas, Irigas City, Miss Andrea O. Martinez, San Nicolas, Irigas City, and Miss Christine O. Martinez, City of Dublin, Republic of Ireland, sa Saindo Pugabos,
Dios Mabalo. Ang Palarong Bicol 2024 special coverage ang hatod sa Indokan minasunod. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator LGU Iriga City. Mr. Pashi Singh, spokesperson Indian Community. Backspace Enterprise for printing, computer sales, repair, maintenance, and CCTV and solar panel installation located at San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Health Code International Corporation, HCI CMD Power Trio, located at door number 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. CP number 0931-179-3971, with branch at Zone 6, San Antonio Poblacion, Diversion Road, Nabua, Camarines Sur, and second floor, Unit 1, SMR Building, Quezon Street, San Roque, Baaw, Camarines Sur. Armbell Funeral Chapels, owned by Mota Estadilla Funeral Group, with main office at Santa Cruz, Batu, Camarines Sur. Mr. Armando Popoy B. Estadilla, General Manager. Shakey's Iriga, care of Well Rasco, Branch Manager. All-in-One Convenience Store, Grocery and Payment Center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Noel Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Eagle June Rivina, Regional Vice Governor, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, Bicol Eagles Region. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Second floor, SLT Building, San Roque and Barangay San Francisco, Iriga City. And Seps Food House beside Gaysan Mall, San Roque, Iriga City, care of Jenaline Olea. Palarong Bicol special coverage. The music just feels so good. Your number 1 AM station, DZKI. Alright, balik kita kan sa tuyang pagriban di sa special coverage kan Palarong Bicol 2024. Abang nagpapatugtog kita ninda magagayo na musika sa loob kan sa indong programa. Pabotan tama nin magagayang pagkahapon and happy fiesta dyan sa Barangay Angustia, Nabua, Camarines Sur. Kay Susie Lungares and family. Thank you, Susie Lungares and family. And syempre pa kay Mr. and Mrs. Glo and D5 dyan sa Baaw. Marahay na hapon. And thank you man palan kay Mel Tumon and kay Monique P. And of course, pabutang tamanin magbang pagantabay dyan sa Balatan, Kamsur, kay Mr. and Mrs. Gina and Jerry Basquinias. Uy, yaon ko dyan sa bakasyon si Gina. Eddie, wow! Yan. Nakiki-birthday duman sa Baguio City. Ayan. Siriman sa iyang tugang na si Vanji Sisno Ablon Kimayong. Ayan, ha? Happy birthday kay Police Major Retired Romeo Kimayong dyan sa Baguio City. Sige. Sayawan na, ha? Si Ramsana. Lola, kapitan na si Lolo, tamachat siya na.
search ha. Sa Ballroom Fiesta. Ayos ay! Ay, good. Ating! May na magbaili na kita! Cha-cha-cha! Malindukon! Ating! May na magbaili na kita! Cha-cha-cha! Fiesta na naman.
28 minutos makalisan alas 5 ng pagkahapon. Nakatutok pa manggararay kamudigdi sa special coverage kan Palarong Bicol 2024 sa loob ng programang Ballroom Fiesta. Abang mga sunatang paningit para sa Indo. Yan man ang mga reports sali duman sa Legazpi City. Nabanta si Karondang Eman Lumapag and Karondang Glenda Biaris. Paabot ang tama ng maugmang pagkantabay si Mrs. Lizelle Camo. Diyan sa parting kan Santo Tomas, Batangas. And Nanit Taniedo. Yan. Good afternoon sa inyo dyan sa Santo Tomas, Batangas kay Lizelle Camo and Nanit Taniedo. And of course, dyan pa lang sa Inapatan, garo may dekorasyon na dyan. Baka nalilingaw ako, Inapatan or Angustian mapiesta dyan? Ito tandaan na pala na, no? Pero kaya may mga banderitas na baga dyan na nakadekorar sa pagliko mo dyan sa Inapatan. Ayan. Anyway, sa baga taga-barangay Inapatan in Barangay Angustia, happy advance fiesta sa Indo. Lalo na sa Lungares family kay Susie. Ayos ay, garo man sa na fiesta. Boom! Uy, may nata magbaile kita.
naman! Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na. Fiesta na naman! Ang tablas Romblon. Ayos ay! Garuman sa na fiesta! Train 38 minutos makalis ang alas 5 din pagkahapon. Nakatutok pa manggararay kamarigdi sa kainot-inoteng istasyon in radyo sa Rinconada, Siyudad din Iriga. Ini po ang RPN DZKI Radyo Ronda. Ali po digdi sa Siyudad nin Iriga. Ini po ang samuyang special coverage kan Palarong Bicol 2024 sa laogan programang Ballroom Fiesta. Abang nagahalat-halat kan iba pang reports kan sa tuyang pag-iriba naman sa Legazpi City. Kaya nakakaantabay man kamo kan magagayon na mga sunata. Para sa mga late tuners sa 13:32 AM Band. Good afternoon. Kumustahan sa indong hapon, Gudian? Petsa 28 kan bulan Abril 2024. Ingat-ingat lang tabi kita sabi kan Pag-asa. Mas grabe ang init ang Gudian na mga simana, sundo pang Mayo. Kaya ang gabos pinapagramdom na permi po tabi na magbalon ka mo nin tubig na maiinom. Tsaka kung pwede, aral daw ka mo magparigos. Tanganing gabos na hawak, luwas ilaog.
ma-dehydrate sa laog and mapreskohan an sa luwas na hawak. Dipisil na ngunyan talagang pigaan tabayanan ang ibang nasyon nga ni tinamaan na kan ninapod niyang heat wave. Kaya sana ipagpangajitaman na sa tuyong mga atletas. Day man magkaigwanin ano pa man na mararawat na pagmati. Anyway, ang DepEd nag-igwaman mga events na di pwedeng ilantad dyan sa mismong init kan saldang. Kaya nga ni pinagplanuhanin marhay. Ngunyan na banggi mga tugang, magkakaigwa sindanin Mayor's Night ata. Habang sa mga oras na ni susog sa reports na ultimong reports ni Eman, igwanin solidarity meeting sa mga DepEd officials na sabi nga ni kitong si Sir Dexter, ang pag-urulay na magkaigwanin magayon na output and Bicol region kung may baga events na pwedeng dahin na magdiskutiran, dahin na magprotestahan. Tanganing maiwasan yan kaya nagkondukta siya o sindanin meeting undian. Solidarity meeting. Habang nagkakapi-kapi, nagmemerienda sindang undian. Diyan sa Legazpi. And then, magkakawat, may mga gigibuhon man sa partikan na Tabaco City, sa Legazpi, sa Ligao City. And basado nga ni recap ta sa mga late tuners, basado sa mga reports kan sa tuyang pagiriba, na kung sakali pala sa tuyang delegasyon ali sa siyudad din Iriga, yaon ngun dyan maturog sa Ligao, kung may kawat sinda sa events na nakatalaan duman sa Tabaco City, dadarahon sinda kan shuttle bus para darahon ng amay sa venue kan pagkakawatan. Yan po ang sistema dyan para maaraman kan sa tuyang mga magurang halidigdi sa siyudad din Iriga and Rinconada area para maging kampante man na day magparaha di tanaw. Anyway, nakasuporta ni LGU Iriga na maski nga ni sa mga uniforme, pagkakan, ano pa man na baga kakaipuhon, ayaon man kaibahan sa tuyang City Mayor and Vice Mayor kan siyudad ni Iriga. And so, halatalaton ta na lang ang magiging results sa ambasunod puon udma, puon sa aga na dadarahon man yan sa tuyang mga reporters, partikularmente ang duwang tandem na si Ate Glenn Biaris and Eman Lumapag. Yan ang sa tuyang team digdi sa tuyang special coverage. Ayan sa pamamayuman yan kan sa tuyang OIC AFA, Ma'am Kyla Ray Angelica Ligacion. Ayan full support para sa baga nagkawaralat dapat nakasmile man. Ano man? Ayos kayo dyan. May mga nakadaupang palad sinda duman. Kaya habang nag-travel sinda, maugma pa habang nagko-cover. Garo masanayan ko yan, nag-vlog si Eman. Libre na pamasahe. Makabavlog pa siya, di tranquilo ang buhay. Dakol kayan meron sa imo Eman, ma-watch dyan sa imong account dahil ang mga Bicolano nakatutok man dyan sa FB kuyan mo, coverage mo. Di wow. Yan po ang mga huring istorya kaganapan. At sa mga nagngangalas, ano man yan palarong Bicol 2024 nagtutugtog.
Iyo po yan ang paliwanag dyan. Special coverage po yan. Yan, live coverage sa laog ang programang Ballroom Fiesta. Yan. Kaya may tugtugan, may bareta. Di ba? Kung ini nga ni mangyaring arganan format gibuhon ta, pwede ma. Abang nagpapatugtog, may nagre-report kung sakaling importanteng mga reports. Magayon baga, Domingo may nagre-report. Mas magayon. Ano daw, Ma'am Kai? May mag-report daw. Domingo na ngayon yan, mag-report? Ay, nako. Depende yan sa orolay saka sa pagpapagayon ki mga programa na daing, mga daing copycat. Di ba? Depende yan sa mga konsepto na pinag-iisip kan mga kuyan, kan mga kanya-kanyang estilo kan radyong programming. Araw ganit, abang binabatitan sa tuyong mga parantabay sa Facebook, sa YouTube, may tugtog, may bareta, may mga, kuyan pa, may mga laglagan pa. Aray. Yan, may mga multo pang nakapalibot. Mga multo ay pumapasok at sa aking nakapalibot ang ginawa ko'y Scout Tracks. Mga pagirumdom, antes andiklom. O yan na, sa tuyong mga pagirumdom antes andiklom. Ang sabi ni Lola. Ayan. Para sa baga, naghahanap ng unyanin panbangot sa gugulayon. Uy, hapon na, mga pagirumdum antes an pagdiklom. Magdisponder na tabi. Si mga mahanapan ni na bagas na mga babaratuhon na bagas. Lakaw-lakaw na, Totoy. Madiklom na naman. Mapamanggi na naman. And siyempre pa ang sabi ni Lola, Uya, pasiguro permi, aliwalas pierde. Ibangaya ang gakod kan kapot. Yuman ang gadanaw. Pagka nagpara takad-takad ka lang nin oras, di ka nagpasiguro kan sa imong oras, tanganing abuton ang mga gigibuhon. Ay, abaana, abuton mo, malas. Baka naghahanap ka nin pansap na, nagkanta ka na lang, uda bugas. Kaya ika naglayas. Diba? Kaya pagirumduman sabi ni Lola, pasiguro permi. An ugakon aliwalas perming pierde.
Ayan, so pigtatakad-takad sa nan oras, ang lakang naglalayaan lakang, sabi kan mga magurang, ano nang yung lakawon mo, noy? Garo baga ngaya naglalayaan tinungtungan mo. Ang gustong sabihon, garo alawigon sa nang ihakbang. Garo ngaya ang bublay mo, garo kang ngaya iba rodan. O, yan mga pagarumdum, antisan sa indong paggurang. Ibaga. O, kaya yan muna sa tuyang pagarumdum, mga kasabihan ni Lola yan. Dapat sa tuyang maintindihan, magarumduman, lalo na itong mga kabataan. Ano? Eddie, wow! Yan. Kaya, yan ang sa tuyang porsyon sa loob ng programa. Habang kita mga hobin pa, mag-aradal na kan magsapna, ang paggulay, ang pagplantsa, paglinig nin mga harong, takon kamo an magkaaragom o makaagom, de kamo barodon. Tama, mali. Ayan. Isi ka lang. O, takon pa isi-isi ka lang, pataratambay sa tiyendahan, o pagpuli mo, mabarungkal ka. O, mayong yan ay kisira. O, ang gigiribuhon nindo kayan, mangagad sa kapitbahay. Mahal na ngo dyan ang barakalon. Paano kung dahil sindo magpahagad na barkada? Di gutom. Di ba? So, iyan po ang mga pagarumdum antes an sa indong pag-aragom. Lawis-wis, kawayan, ako lakan tikoy, malatay, latayan, sa bais na tikoy, kawaray, batasan, nagdayon-dayon lang, katinday, hitaan. Ako magtatanong, lawis-wis, kawayan, ako lang ang pikoy, palatay, latayan, salbais na pikoy, kawaray, batasan, diri abunay, iyagin, looban, Malindukon! kawaray, batasan, katindahigaan, tinlakad, lakaran, Si Ramsana. kay pirmila ako, anamu, murampan, iyan ay hinipik ko'y, ako naging higutan. Anpanyo, nga may sinuratan, pinsunog ni Inday, kay may na sinahan. At nasisinahan, anao, uhitan, tumulahan saan, nga waray, patuman. Imano, palabyo, mahal magbaligyan, adubo, sitsaron, upod na ang mantika, pinapadisan pa, hakutan na tarong, himano palabyo, mahal lang, gihapon. Ayos ay! Garo man sa na fiesta! Nataron, imano, palabyo, dito pa, kuhaa, nuging ikapito, asya daw, na mahal, aton iya presyo, iya paging sakay, tulog ka, baluto. Kaya na
Radyo Ronda. Okay na. May ada sikreto Ankanra kabulig Insulod sa kwarto Hansinulod-sulod Akatitay nilubog Ang siksing nga pubri Didiya gilargog Ang lubi maupay nga tanaman Ang tuba hatayo gigikan Nasa kalayan kawin Ngan magtagay ay ahay Tubagod lang ang maupay Ukasangkay Diyak magtatangis Han kawaray bani Ang intatangisan ko Ang kawaray diri Sini nga lawas ko Nga manginig-inig Daw sugarin bata Anak turo ulinig Ang kan-inday Mga sakit Nang uyapin Kay ginhangin Han waray pa Hahanginan Maglibsod paan Mga bunga Inaano ka na Pero magatugan sa pagikan na sunatan na yan, lolo na po kitang mamparam sa logan ng programa. An sa tuyang special coverage kan palarong Bicol 2024. Pasalamatan taman ang sa tuyang mga sponsors na naging posible ang sa tuyang coverage sa paagi ninda. Salamat sa inyo po gabos. Napadagos na nagtitiwala digdi sa RPN, DZKI, Iriga. And of course, pasalamatan taman sa tuyang mga Facebook Live viewers. Thank you kay Glenn Lilis, Juliet Saliente Giorgio, kay April Buen Consejo, kay Minique Enrile, kay Ronel Francis H. Lonila, kay Lenny Fortuna Samaniego, and of course, kay Maria Veronica Barbara. Thank you so much kay Angelita Solares Toyay, Gemma Buena Obra, kay Jerry Kinday, and of course kay Susie Longares, and kay Mel, kay Monique, kay Vanji, kay Romeo, kay Mayong, yan, kay Gina, and family, kay Jerry, kay D5, kay Glory B, and sa gabos sa baga nagantabay sa indang 13:32 AM band. Sa pangaraman ka sa tuyang mga pag-iriba naman sa Legazpi City ang sa tuyang coverage team. Iyaw duman si Eman Lumapag. Thank you very much. Glenda Biaris. Thank you. Si Rickman katuwang ta sa engineering department. Iyaw duman sa transmitter side. Bert Cabrilla sa supervision ni Chief Engineer Abby Lindon Toralio. And of course, yan man sa tuyang front desk si Jimmy Guanzon. Sa kuyang main control yaw na igdi si Chief Engineer Abby Lindon Toralio. Sa pangarma ni Ma'am Kyla Ray Angelica Ligacion. And ni Fading Philip Baracena ang nag-enot na Angkor Kasubago. Thank you very much sa gabos. Pagka taga-Iriga, mabuhay ka mo. In advance, good luck sa gabos sa mga delegates, athletes sa palarong Bicol 2024. Di na niya mo tinatapos ang samuyang opening salvo kan palarong Bicol Special Coverage 2024. Ako man po si Karondang Cha.
Charlie Buenabro po lamang nagsasabing God bless and maging inspirasyon